Cṭabidi, هل الزنا حرام في الدين؟ إلا c'est حرام, c'est la réponse que tu vas me donner. علاش محمد كان يدير الزنا مع ماريا القبطية؟ إذا deux، اسمح لي. أم المؤمنين، وش بك؟ إيه، ما لازم تجيب لنا الحجة، bien sûr. لازم تجيب لنا الحجة، ما قداش تزوج معها. إيه، اسمح لي، راني سقسيتك، جيب لي الحجة من بعد. اسمح لي، j'ai une deuxième question, ne me coupe pas. Là, je t'ai posé la question, جيب لي الحجة من بعد. Et la deuxième, كيفاش تقدر دير الزنا مع المرأة إلا ولدت بنية، تقدر دير معها الآخر، ما تقدر تتزوج بها؟ ماشي حرام. Donc voilà mes deux questions. Bon، بالنسبة للزنا مع ماريا القبطية، راك غلط غلطة كبيرة، وراك اتهمت اتهام فادح الرسول صلى الله عليه وسلم بشيء بريء هو منه. الزنا أبعد الناس عنه هو الرسول عليه الصلاة والسلام، ما كانش يديرو. والإسلام حارب الظاهرة تاع الزنا محاربة لا نظير لها في الشرائع السماوية والأرضية. المسلم أكثر الناس عفة، المسلم الحقيقي المؤمن، حتى كي تعرض عليه. ماريا القبطية يا أخي هداية، ماريا القبطية يا أخي هداية لرسول الله. إيه، هدية، وكانت جارية، كانت أمة، وكان العبيد في ذلك الوقت موجودين. Non, non، لا، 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 اسمح لي، خلينا من الجارية. Non، خلينا من الجارية. كانت هداية. كي كانت هداية، هل تزوج معها؟ هدية ولا كيفاش؟ هدية، un cadeau, un cadeau, c'était un cadeau. إيه، ماشي هداية، هي هدية. إيه، voilà، إيه، pardon. أنت تعرف تقول تمشاو عيدس. Donc un cadeau. Voilà, c'était un cadeau. Est-ce que مش كان دا cadeau يزوج يدس؟ Bien sûr. Bien sûr. Est-ce que tu as la preuve de ça ? Tu dis bien sûr, donc tu es certain, bien sûr. Donc tu dois avoir une référence ou quelque chose. وهاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Vas-y, Sam. واش راح نقول لك درك، مانيش نستحضر في هذه المسألة، بصح كانت زوجته، على بالي بلي كانت زوجته، على بالي بلي ولدت له ابن، على بالي بلي اسمه إبراهيم الولد هذاك مات. ما على باليش باللي على بالك، جيب لي الحجة. هذه الكلمة، الكلام نتاع، c'est des paroles de rue. Donc جيب لي الحجة. C'est des paroles de rue, donc جيب لي الحجة. هل هي من أمهات المؤمنين؟ هل ماريا القبطية تعتبر من أمهات المؤمنين؟ نعم أم لا؟ نعم، بلا شك. خطأ. لا. وزوجة النبي عليه الصلاة والسلام. ليس زوجة النبي، كانت ملك يمينه. أهديت له وتزوجها. لا، ما كنتش تزوجها، ما كنتش تزوجها، راك تخرط عيناني، راك تخرط عيناني، راك تكذب علينا عيناني. ما كنتش تزوج معاها. Donc أنا قلت لك واش نعرف، قلت لك مانيش نستحضر. واش تعرف، d'accord. Il fallait le dire avant. واش تعرف، il fallait le dire avant. بصح كي تبدا تقول لي اعطيني ال verset coranique ولا مانيش نستحضر، نقدر نبحث، نقدر نجيب لك الجواب. سامي، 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 فهمك باللي كان تكذب normal، زاد شغل، parce que تكذب ماشي د الحرام راه الدين. Donc اللي قالت نظن تصمتوتيس، اسمي قدني كي يد الحجة وزريضة، تخرج كي تكذب، أخلاك إما ما قلت سنو كسنة تصن باللي. ماشي ذاك الكذب، ماشي ذاك الكذب، بصح ثلاثة مطوطيس، ما نستحضرش برك باش نعطيك l'argument، هذا ما كان. فهمتني؟ تعرف حاجة، تستحضر l'argument تاعها، ماشي كيف كيف. درك أنا نعرف مجموع زوايا المثلث يساوي 180 درجة. نقدر نسيت la démonstration، نقدر. كي نقول لك مجموع زوايا المثلث 180 درجة، تقول لي Non, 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 non. نكيني tu vas pas y aller ailleurs. ثني تصمتوتيس. أويد الحجة بلي تصمتوتيس. ور يتروح هكا. ولكن قيم كان دينا. Sinon يمكن هذا نوض حوايج غلط، لكن كساول. إني بلي كل سين غلط. نكون معك عادل دركا، نقول لك باللي تحب نجيب لك مبحث غدوة إن شاء الله. نجيب لي الحجة على قوالك، sinon ما تقوليش حتى كلمة أخرى. ماشي مشكل، ما نطلقكش. خير ديرها في بالك، ما نطلقكش. ماشي مشكل، نجيب لك الحجة. تحب غدوة إن شاء الله نعاود ما قول ما، علاش قلت لي كانت مرته؟ من علاش كنت تكذب؟ قلت لي بليك زوج معاها. علاش كنت تكذب؟ ما كذبتش، ما كذبتش. إيه، كذبت ولا لا؟ لا، قول لي كذبت. إني تكذب، إني تكذب، خاطر تناضي تصمتوتيس. Donc واش كيدي إني تكذب، إني تكذب. زعما غاك دينيغ. إني تكذب. خاطي وسكدب غير راني غدي. تسنيض تصمتوتيس، donc هان تكذب وزريضة. إني تكذب. Tura, ini tura kagi kan skaddbeɣ, ini kan mbeɛd yeẓra, mbeɛd yeskaddeb, yeẓra, c'est un imam, c'est un imam, il doit savoir. Anef-as kan, anef-as kan, anef-as kan. Ini skaddbeɣ, ak semḥeɣ. Ini skaddbeɣ, ak semḥeɣ. Samaḥ, acuɣer i tsamḥeḍ? Acuɣer i tsamḥeḍ? Xaṭer tenniḍ-iyi-d yezweǧ, tenniḍ-iyi-d d tameṭṭut-is. Donc skaddbeɣ. Tura teqqareḍ ur tesɛiḍ ara lḥuǧǧa. Atan nniɣ-ak-d ma tfehmeḍ. Mačči fehmeɣ, ur skiddib ara. Tenniḍ-iyi-d d tameṭṭut-is, kečč i yeskiddib. Mačči d lekdeb. A Kamal a gma, a Kamal a gma. Mačči d lekdeb. Surfet-iyi, surfet-iyi, ilaq ad d-yezzi ciṭ wawal, imi nesɛa dagi aferciḍ, ad nruḥ akk aferciḍ ad ak-d-yawi leɛǧeb من أمهات أمهات الكتب. Vas-y, aferciḍ, ensuite ad d-nuɣal ar Splin. Est-ce que zemreɣ Azul fell-awen, azul-ken. Ad hedreɣ s teqbaylit, ad hedreɣ s teqbaylit, ad hedreɣ s trumit, akken tebɣam. Anwa, Splin, c'est Splin qui parle ? Oui, oui, c'est moi. T'es kabyle ? Oui, en fait, je suis né en France, mais comme mes parents, ils parlaient, je parle bien le kabyle, en fait. Ah, donc on préfère que tu parles kabyle, ça va un petit peu rafraîchir ta mémoire. Ok, ad hedreɣ s teqbaylit tura. Je savais pas que t'étais kabyle. Si, si, donc, je suis chrétien maintenant. J'étais musulman, j'étais dans la salle, nekkini tuɣ-iyi di lfirqa as-salafiya 10 snin, yeɛni, qqimeɣ akid-sen, u yeɛni tuɣ-iyi di qrib, yeɛni, fi lfirqa at-takfiriya, yeɛni, tuɣ-iyi, yeɛni, ɣelḍeɣ mliḥ, yeɛni, di lumur-agi. Walakin, yeɛni, ɣriɣ, yeɛni, aṭas, yeɛni, di lislam, u, yeɛni, faqeɣ, yeɛni, di lɣalaṭa, yeɛni, yisen, yeɛni, faqeɣ belli lislam, yeɛni, ar ɣur-i, ddin-agi ur yeṣliḥ ara, yeɛni. Oui. Ok, tanemmirt, oui. Oui. Splin, ad s-neǧǧ kan i uferciḍ, ad s-nefk awal, parce qu'il est monté avant. Mi yekfa awal-is, ad d-nuɣal ar ɣur-k. Ruḥ, maɛlic. Ok. Tanemmirt a Splin. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma Lyas, azul a gma, azul fell-awen. Azul, kenwi d izmawen, kenwi d izmawen, azul a Karim, Sam, azul kenwi akk, azul s kra n win yellan di lgast-agi. Acu kan, deg ṣṣbeḥ, gma-tneɣ Sam yuddal-is, yeɛni kima lɛada, tedlis akked lekteb, akken d-yenna Kam-agi deg ṣṣbeḥ, s-iqqar teskiddibeḍ, oui, effectivement, yesɛa lḥeqq. Axaṭer, apparemment Muḥemmed yefka-yasen-d ad skiddben di tlata leḥwayeǧ. Yenna-yas: الرجل يصلح بين الناس، والرجل يكذب لامرأته، والكذب في الحرب. Yeɛni, ḥlal ad yeskiddeb, axaṭer ma la yuqem, yesɛa laǧer, ma la yuqim ara, yesɛa nefs laǧer. Yettkuper awal, Sami, yettkuper. Amek? Anda i skaddbeɣ, awi-d kan anda? Ok, ad ak-d-nefk anda i skaddbeɣ, yerna, ok. Ṣber kan ciṭuḥ. Acu kan, uqbel ad k-d-fkeɣ ansi teskaddbeḍ, ad d-kmaṣiɣ ansi tekfiḍ, anig i s-tenniḍ gma-tneɣ Agawa yewwi-d aya qur'aniya i yexdem netta. Akka i k-yenna, tenniḍ-as, awit-d l'aya lqur'aniya, acu ur d-tefkiḍ ara les paramètres, ur d-tefkiḍ ara amek ara tḥasbeḍ, est-ce que d awal n Ṛebbi, neɣ est-ce que tettemcabi-as i wawal n Ṛebbi, neɣ ur tettemcabi ara. Tefkiḍ-d un défi, Allah-agi yefka-d un défi, acu ur d-yefki ara les paramètres. S wacu ara tennutiḍ, s wacu ara tḥasbeḍ. Tura, par exemple, ẓer nekkini, llan des paramètres, par exemple, ad ddmeḍ Miss France, par exemple, llan des paramètres. Amek ara xtiren la Miss France-nni? Mačči ddem-d kan, tḍeggreḍ-tt-id. Llan des paramètres, tanzart pointue, ma teɣra, ma tefhem, la taille, ẓer nekk la taille 22, ẓer nekk le poids 45, ad d-fken akk les paramètres. Acu keččini tefkiḍ ttaḥaddi-agi, ttaḥaddi-agi au départ yeɣleḍ, axaṭer ur d-tefkiḍ ara les paramètres s wacu. Acu gma-tneɣ Agawa, neɣ tanemmirt-ik, xir n Leqran, yesɛa kullec, yesɛa ama d la sagesse, ama d kullec. Acu, tenniḍ-as belli tesxedmeḍ aqawil ssuqa. Vraiment, normalement, la dernière personne ad d-yenna awal-agi d inselmen. Acimi? Axaṭer ddin n tineslemt, ama di ssunna, ama di Leqran, yella usekkak, yella lɛar. Je vois pas amek i s-tenniḍ i wergaz-agi tesxedmeḍ aqwal ssuqa. Axaṭer ssuqa-agi, neɣ imeslayen vulgaires, neɣ diri-ten, d Muḥemmed i ten-yesxedmen. Par exemple, wagi d-yenna gma-tneɣ Lyas: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه بهنئ أبيه. D acu i lmeɛna-s ay d-nessefhem s teqbaylit, ugar ad fehmen watmaten-nneɣ, axaṭer ur tesɛiḍ ara les couilles ad t-id-tesfehmeḍ, tenniḍ-as ẓriɣ lḥadit-agi, acu terriḍ iman-ik temmuteḍ, lukan d lebɣi ad t-id-tesfehmeḍ. Muḥemmed Rasulullah yenna-yas, s kra n win ay izuxxen s lejdud-is, s kra n win ay yeqqimen di lǧahiliya, as yeqqar nekkini vive lejdud-iw, vive laṣnam, vive akka, vive akkagi, neɣ par exemple, ad d-nini nekkini vive taqbaylit, ibɛed azref, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi a gma, semḥ-iyi a gma. Saha, ur yettkupp ara awal, ur yettkupp ara awal, s'il te plaît, s'il te plaît, ur yettkupp ara awal. Non, ur yettkupp ara awal. Couper le micro parce que, voilà. Vas-y, Farciḍ. Ad nuɣal ar ɣur-k. Muḥemmed, ok. Muḥemmed Rasulullah yenna-yas: من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه بهنئ به ولا تكنوا. Yella di Ṣaḥiḥ Muslim, yella di Ṣaḥiḥ Lbuxari, yella même Lalbani ṣeḥḥit, yella partout ṣaḥiḥ. Acu ur tesɛiḍ ara, kul ḥaǧa i d-tesfehmeḍ. Ẓriɣ lḥad dagi, acu ur t-id-tesfehmeḍ ara. Muḥemmed yenna-yas, s kra n win ay izuxxen s teqbaylit-is, par exemple, d azref n yineslem ad d-yekker ar ɣur-s, ad s-iruḥ ad tkerrceḍ le pénis de ton père. Yerna ilaq ad s-tiniḍ mačči s tefransist, mačči s taɛrabt, mačči s la métaphore. Ilaq ad s-tiniḍ akken ara t-yefhem, s la langue-nni. Par exemple, tura keččini tzedɣeḍ, par exemple, Tizi Wezzu, ilaq ad s-tiniḍ s tmeslayt n Tizi Wezzu. Yiwen yezdeɣ di Bǧaya, ilaq ad s-tiniḍ s tmeslayt n Bǧaya, i wakken ad t-yefhem. Ad nuɣal ar tina n Maɛiz. Anik taha ya Maɛiz. Maɛiz yesɛa laxlaq xir n Muḥemmed Rasulullah. Axaṭer Maɛiz mi d-iruḥ ar Muḥemmed, yenna-yas: لقد فعلت، لقد، iruḥ-d ar Muḥemmed Rasul, yenna-yas: طهرني يا رسول الله. Yenna-yas: acimi? Yenna-yas: لقد زنيت. Après Muḥemmed Rasulullah, yenna-yas, ay tmesxir fell-as, as-yeqqar, balak tɣemzeḍ-as kan, balak akka d wakka. Yenna-yas: la. Yenna-yas: لقد فعلت بهذه المرأة كما يفعل الرجل بالحلال مع امرأته وأنا فعلته بالحرام. Imeslayen yessexdem Maɛiz d imeslayen n ṣṣwab, d imeslayen, yeɛni, sɛan azal. Acu Muḥemmed Rasulullah? Non, Muḥemmed Rasulullah anik taha, Muḥemmed Rasulullah iḥemmel ad d-yini imeslayen-agi n lɛar. Axaṭer awal-agi n niktaha, lukan i d-nini s teqbaylit, ulac wa yeqqimen di lgast-agi. Tis tnayen, ad nruḥ par exemple ar Leqran. Leqran, ad nkemmel toujours f imeslayen-agi n ssuqa. Surat Lwaqiɛa, Surat Lwaqiɛa, l'aya 37. Ma yella tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ, acu lmeɛna-s عربا أترابا? Cqarrak, sfehmeɣ-d acu lmeɛna-s عربا أترابا. D acu lmeɛna-s? La Sami, fteḥ amikru-inek dqiqa kan, répondi, d acu lmeɛna-s عربا أترابا, ma wakka testeqsiḍ, ad kemmleɣ kan ad t-id-sfehmeɣ nekk. Ok, alfa, ẓriɣ deg uzmar ad t-id-sfehmeɣ, kan ad t-id-sfehmeɣ. عربا أترابا, ma truḥeḍ ar tektabt-agi qqaren-as Caqa'iq al-Atrug fi Raqa'iq al-Ɣunug, ṣṣefḥa 69. D acu k-yenna? Iqqar-ak: قال الله تعالى في صفة نساء أهل الجنة: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. الواقعة، si 35 alamma d 37. قال لك: أطبق المفسرون وأهل اللغة على أن العرب جمع عربة أو عروب وأنها القحبة. Yettsemma tura dagi, s kra n tineslemt ara ikecmen lǧennet, ad tuɣal من صفة نساء أهل الجنة, ad tuɣal d la pute di lǧennet, ad tuɣal d lqaḥba. I tessurfem ɣef imeslayen-agi, mačči kan ten-id-yeqqaren. Taktabt-agi qqaren Caqa'iq al-Atrug. Imam Suyuṭi, non? C'est ça? Exactement, exactement. Voilà. Imam Suyuṭi. Ad nruḥ ad nawi taktabt-agi, Caqa'iq al-Atrug fi Raqa'iq al-Ɣunug, تأليف الإمام الحافظ جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي، المتوفى سنة 911 هجري، تحقيق وتعليق الدكتور محمد سيد الرفاعي، دار الكتب العربي دمشق. Ad nruḥ à la page 69, ad s-d-nɛawed. Dagi ad ihedder f صفة نساء أهل الجنة: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. الواقعة 35 alamma d 37. أطبق المفسرون وأهل اللغة على أن العرب جمع عربة أو عروب وأنها القحبة. Dagi, imeslayen n ssuqa, mačči d nekkni i ten-yessexdamen, d Muḥemmed i ten-yessexdamen, uqbel Muḥemmed yessexdem-iten Allah si sebɛa samawat. Ad nruḥ, Ṛebbi ay ihedder f كواعب أترابا, ma tzemreḍ ad tfehmeḍ acu lmeɛna-s كواعب أترابا. Ulac akk acu ad d-yini, alma yenna-yak, yeɛni كواعب أترابا, ccɣel d idmaren ur nṣubb ara akka d akessar, ulint d asawen am tetteffaḥin neɣ am ṛṛemman. Ha? D imeslayen wigi. Daɣen, عتل بعد، amek akken, kis qqaren tiwna yagawa. Surat Lqalam, Surat Lqalam, l'aya 13. Ok, ad tt-id-ndem, Surat Lqalam, l'aya 13. Ok. Ad tt-id-ndem, yenna-yak: عتل بعد ذلك زنيم. Zanim, d acu-t zanim? D acu-t zanim, a gma? Alors, uqbel ad d-tiniḍ ameslay, uqbel ad takuziḍ albaɛḍ yessexdam imeslayen n ssuqa, ilaq ad tmuqleḍ qbel d acu yellan daxel lǧib-ik, daxel ṣṣak-inek, uqbel ad s-tiniḍ i walbaɛḍ akka d wakka. Tis snat, ad d-uɣaleɣ ɣer lmewḍuɛ amezwaru, لا إكراه في الدين, axaṭer bɣiɣ ad d-aliɣ lina, peut-être gma-tneɣ Lyas ur d-iwala ara mi s-ceggɛeɣ l'invitation. Mais maɛlic, ulac ugur. Maɛlic, ulac ugur, ulac ugur. Yenna-k لا إكراه في الدين. لا إكراه في الدين, jusqu'à preuve du contraire, yenna-k di matna agawa mensuxa. Yenna-k mensuxa, yerna l'aya-agi mensuxa, acu keččini, tefkiḍ azref i yiman-ik, tenniḍ لا، ما ليست منسوخة, bla, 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 ur d-tefkiḍ la ddalil, ur d-tefkiḍ lmaṣdar, ur d-tefkiḍ acemma. Normalement, kan d lfahma tefkiḍ lḥaǧa, ilaq ddalil, lmaṣdar u lmarǧa, mačči sɣur-k, ur nebɣi ara tikti-inek. Axaṭer tura ma yella cak yiwen d-yefk tikti-ines, ur tferr ara. Ad nruḥ ɣer tefsir Qurṭubi Lǧameɛ li Aḥkam Lqur'an, ǧuz 4, ṣefḥa 280, 280. لا إكراه في الدين، قد بين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت، إلى آخر الآية، سورة البقرة 256. D acu i k-teqqar? Ma truḥeḍ ɣer tefsir Qurṭubi Lǧameɛ li Aḥkam Lqur'an, ǧuz 4, ṣefḥa 280. Yenna-yak, قيل هي منسوخة، هي منسوخة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قد أكره العرب على دين الإسلام وقاتلهم ولم يرض منهم إلا بالإسلام. قاله سليمان بن موسى، قال نسختها. D acu tt-inesxen? يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين. سورة التوبة 73. Nekk wwiɣ-ak tura rresmi, wwiɣ-ak-d aberkan ɣef ucebḥan, yani mačči ḥaca annect-agi i yellan. Ad nruḥ ɣer tektabt tayeḍ. Taktabt-agi qqaren-as كتاب الإتقان في علوم القرآن للسيوطي toujours. كتاب الإتقان في علوم القرآن السيوطي، جزء 3، الصفحة 69. D acu k-yeqqar? قال ابن العربي، wagi d amaliki-nwen, قال ابن العربي: كل ما في القرآن من الصفح عن الكفار والتولي والإعراض والكف عنهم فهو منسوخ بآية السيف. Yenna-yak anda yella akk ssmaḥa, anda yella akk, yani, ad tsemḥeḍ i uɛdaw-ik neɣ d acu, ad k-yeqqar ti l'ayat-agi yakk, surtout l'ayat المكية, yani ttwanesxent akk s l'aya-agi mi qqaren ayat ssayf. بآية السيف، وهي فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين، الآية، التوبة، الآية 5. Wacu k-tenna? Yenna-k نسخت 124 آية. I tensex l'aya-agi, ثم نسخ آخرها وأولها. Ad k-yeqqar, ṣṣura-agi n Tawba tensex 124 aya i tensex, akka, a Ṣam. Ha? Acu nekni ur nhedder ara s lǧibat-nneɣ, nhedder s ttbut. Ad d-tuɣal ar tila-nni, terriḍ yiwet l'aya lkarima, ur teẓriḍ ara même pas acu thedder l'aya-agi, acu tewwiḍ-tt-id. Tenniḍ-d, فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Tagini, mačči ur thedder akk ɣef annect-agi. Tagi thedder, zeɛma, dagi d tahdid i s-nexdem Allah. Xaṭer ma truḥeḍ kitab جامع البيان عن تأويل القرآن، تفسير الطبري، جزء 15، صفحة 243, d acu k-yenna? وليس هذا بإطلاق من الله الكفر لمن شاء. Yenna-k dagi, yani, Rebbi ur s-nefka l'autorisation win yebɣan ad yekfer. والإيمان لمن أراد, yani ad yamen s wacu i yebɣa. As-iqqar Rebbi dagi, yefka l'autorisation i walbeɛḍ ad yamen s wayen yebɣa. وإنما هو تهديد ووعيد. Yettmaten yettmunasi, yerna iweɛɛed-iten s wacu? Iweɛɛed-iten s nnar, s kra n win ay yeffɣen si ddin tineslemt, ur yumin ara s Rebbi d yecrek, teẓram akk acu leḥkem-ines, d nnar, من الكبائر, direct ar tmes, خالدا فيها. Ad k-d-rnuɣ awal ɣef taft-agi. Ad nruḥ ar tektabt كتاب الناسخ والمنسوخ في القرآن الكريم للقاضي أبي بكر بن العربي، الصفحة 353. Taktabt-agi acu teqqar? قال تعالى: فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، في سورة الكهف. وبين أن قوله تعالى: اعملوا ما شئتم، تهديد، وكل تهديد في القرآن منسوخ بآية القتال. S kra anda tafeḍ une menace, am tagi, par exemple, surat-agi, فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر, c'est des menaces i d-yenna Rebbi i lɛibad, ad k-iqqar tettwanesxet akk s l'ayat lqital. Alors, nekkni tura newwi-ak-d aberkan ɣef ucebḥan, s lmaṣdar d lmarǧa. Acu keččini, jusqu'à preuve du contraire, ad theddreḍ si lǧib-ik, ur tesɛiḍ d acu d-tewwiḍ a gma. Acu yerna, la meilleure, ad tettakuziḍ wiyaḍ ad skiddiben. Ad tettakuziḍ wiyaḍ, non, teskaddbeḍ. Mais mačči d imeslayen wigi. Bac ka tessiḍ yiwen teskaddbeḍ, awi-d ddalil. D anwa i yeskiddiben tura? Est-ce que tettwanessex l'ayat-agi neɣ ur tettwanessex ara? Atan wawal ar ɣur-wen. Tanemmirt-nwen ay atmaten. Tanemmirt ay Ferciḍ, tanemmirt a gma. On va donner le droit de réponse i Sam avant ad nuɣal ar Splin. Vas-y, Sam. Aferciḍ, ما تعرفش واش معناتها الكذب. اسمح لي، راك جاهل، ignorant. الكذب هو أن تخالف. Taḍsa n Uferciḍ. ما تقاطعنيش، من الصباح انت تهضر وكوبيت لي الميكرو. ما تعرفش واش معناتها الكذب. الكذب هو أن يخالف المقال لما يصدقه القلب. أنا لم أكذب طيلة هذه الجلسة. من أين لك هذا؟ من أين لا تراك تقرأ؟ من أين لك هذا؟ من أين لك هذا؟ مجرد، أرجو، مجرد إعطاء رأي في مسألة، هذا ليس كذبا، هذا اجتهاد، يستطيع أن يكون صحيحا، يستطيع أن يكون خاطئا. الخطأ حاجة، الكذب حاجة واحدة أخرى. روح تعلم أساسيات تاع منطق الكلام. راك ما تعرفش واش معناتها الكذب، تتهم الناس بالكذب. هذا خطأ فادح وقعت فيه، ويثبت مستواك المحدود. ذكرت لي دوكا 20 ولا 25 ولا 30 قضية. قول، قول، ماشي هكذا تكون المناظرة. تحب نتناقشوا فيهم وحدة بوحدة. كل ما قلته، قلت، اتهمتني، قلت لي، معذرة على اللفظ، vous n'avez pas les couilles de le dire. ومن بعد قلت vous n'avez pas le courage. أنا C'est une façon de parler أخويا، c'est une façon de parler أخويا. Vous avez pas de couilles، يعني ما عندكش courage، هذا ما كان، وما كاينش إحراج في الكلمة هذه، ما كاين والو فيها أخويا. ماشي كيف كيف، فهمتني؟ J'ai le courage. محمد رسول الله كي قال له عض هنأ به، normal، عادي. ماشي عادي. عض هنأ به. هنكتها يا معيز. هذه إيه، عادي، هذه عادي، عادي في بلادي. هذه تقدر تكون عادي هذه. علاش؟ أنا في إطار القضاء راح يحكم عليه بعقوبة معينة. هو يقول له فعلت ما يفعل الزوج مع زوجته، ما يفعل الزوج مع زوجته أمور كثيرة، منها ما هو الجماع. استعمال اللفظ بمناسبة ولغاية معقولة يقدر يكون. La médecine نقدروا نروحوا نقراو الأعضاء ما فيهمش عيب، وتسمي العضو باسمه العلمي ولا الحقيقي ولا على حسب مقتضى الحال. أما استعمال الكلمات هذه النابية في غير محلها، هذا هو اللي العيب. استعمالها في المجال العلمي ماشي عيب، استعمالها في المجال القضائي باش تتحقق قبل إسقاط العقوبة ماشي عيب. اليوم في les justices، اليوم في les justices، في الدار، في المحكمة ما تسمعش هذه اللفظة. Par exemple واحد المرأة تاعو زنات ولا هو زنا، يروحوا par exemple يطلقوا ولا حاجة، jamais تسمع ال juge يقول لها نكتها، jamais سمعتها أنا في la justice. يستعملوا des termes، يستعملوا des termes تاع تعمل، تخدم في l'administration ولا تخدم في l'éducation ولا واحد يتعدى عليك يسبك، تقدر تستعمل اللفظة بحد ذاتها في التقرير اللي تقدمه. تقدم تقرير ودير بين قوسين الكلام اللي قاله لك اللي يعتبر مسبة. تسمى برك ماعز اللي زنا في هذا، تسمى من 14 القرن برك ماعز اللي زنا، parce que النكتة هذه سمعناها برك خطرة. وعلاش ما قالوش، وعلاش ما قالوش أجامعتها؟ وماعز كان صريح ووضيح، قال له عملت، درت معاها واش يدير الراجل مع مرته. Normalement c'est clair. راني نشرح لك ال principe تاع استعمال الكلمة قد تبدو ولا حقيقة هي vulgaire، أنه يجوز استعمالها في حالات معينة. أنا عطيت لك un exemple، قلت لك تكتب rapport ولا دير شكوى بشخص، تستعمل اللفظ اللي قاله لك باش يتعاقب إذا كان هذاك يعتبر مسبة ولا يعتبر إهانة، parce que كاين أمور تكيفهم أنت بلي مسبة هي ماشي مسبة. OK، OK، بصح الرسول تاع الإسلام محمد، il était obligé d'utiliser ce mot. راك قلت OK، معناتها رانا متفقين بلي يجوز استعمال كلمات في مجالات معينة لأغراض معينة، سواء في مجال الطب، في la médecine، ولا في المجال القضاء، ولا في مجالات أخرى تكون مبررة. OK، معليش، دوك أفرشيط قال لك بزاف صوالح حتى تغاوسيوني ذاك دينا. OK، OK، tu as le droit de le réfuter. الياس. Par contre, lui, الياس، اسمح لي، اسمح لي برك، اسمح لي برك نجيبوا حديث هذا تاع ماعز. اسمح لي برك، اسمح لي نجيبوا حديث هذا تاع ماعز ونديروا مقارنة بين ماعز ورسول الرحمة. درك نجيبوا حديث هذا راهو في صحيح ابن حبان، المسند الصحيح على التقاييس والأنواع. رقم الحديث 5660. واش يقول؟ أخبرنا عبد الله بن محمد قال: حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال: أخبرنا عبد الرزاق قال: أخبرنا ابن جريج قال: عن، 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 يتسمى هذه لازم نضربوها في الآخر. جاء الأسلمي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فشهد على نفسه أربع مرات بالزنا. يتسمى جاء هذا الأسلمي ولا ماعز عند رسول الله، يعني فشهد على نفسه أربع مرات، أربع مرات يقول له: يا رسول الله، لقد، ها؟ شكون يهضر؟ أنا فرشيد، فرشيد. جيب راهو يقرا لك الحديث. هضرت نص ساعة، الحديث. خليني نهضر. Non, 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 non، نديرو مقارنة، نديرو برك مقارنة، برك هضر على روحك. اسمح لي، اسمح لي. Point par point، لو كان chaque point تحبسني. معليش، معليش، تجيبو برك هذا، parce que قلت لي، اسمح لي. Non، اسمح لي، راكم C'est pas grave، نخليوه برك يقرا الحديث باش نعرفوا على واش رانا نتكلموا. اهضر، اسمع، اهضر. يريدون غير يكمل الحديث ومن بعد tu reprends la parole. متم نوره ولو كره الكافرون. كيفاه؟ والله تهضروا 1000 سنة. أسم، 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 خليني برك، خليني برك أنا وياك نقراو الحديث، نشوفوا على واش رانا نهضروا، نقراو الحديث هذا ومن بعد نديروا un constat. Les méthodes، ماشي des méthodes اللي يستعملوهم في المناظرة. تهضر نص ساعة ومن بعد. سام، vas-y فرشيد، on va lire ce hadith. On va prendre un jugement sur ce hadith, on doit le lire. On doit savoir, on doit connaître les propos utilisés dans ce hadith-là. Donc, vas-y, vas-y، هاد نغر الحديث هذا، ensuite tu vas reprendre. على خير، parce que المناظرة هذه ما راهيش عادلة. Ça, c'est de la fuite, ça. Ça, c'est une fuite, ça. La fuite، سميها واش تحب. انت ما راكش عادل، تقطع لي الميكرو، تخليه يهضر نص ساعة، كي نجي نريبوندي له ونهضر 2 minutes، تزيد تعطي له نص ساعة، تقول لي la fuite. ما راكش عادل، وندعي لكم الله، ان شاء الله ربي يهديكم. انا من قلبي ندعي لكم، puisque راكم تسعوا باش تحطموا المجتمع. سيو تبنيو المجتمع، عاودوا التفكير وتبقاو على خير. السلام عليكم ورحمة الله. Voilà, la fuite des musulmans. هرب كما هرب عمر. هرب كما هرب عمر. Vas-y، فرشيد، معليش. نكمل الحديث هذا باه يسمعوا الناس، ايه. باه يسمعوا الناس بليك محمد رسول الله كان يستعمل ألفاظ سوقية فوق السوقية. Normalement تستحي، تستحي، يعني، تهدر تستعرف. هاد تستحي ديني الهضور ذي الغابة. الحديث قلنا جاء الأسلمي إلى رسول الله فشهد على نفسه أربع مرات بالزنا. يعني، ماعز نع الأسلمي، قال الأسلمي نع ماعز يروح دار فيها quatre fois، يقال محمد رسول الله: لقد زنيت، j'ai commis un adultère، ها؟ خدمغ الحرام. يقول، شوف الألفاظ نغ إمسلاين يستخدم ماعز. يقول: أتيت امرأة حراما وفي ذلك يعرض عنه رسول الله. À chaque fois سيني خدمغ الحرام كنت مطوطة، محمد رسول الله يكث فلاس النح حتى أقبل في الخامسة. أمي la cinquième fois يغال، فقال رسول الله له. La cinquième fois مدي يغال غرس ماعز، شو سينا محمد رسول الله؟ أنكتها، au sens propre du terme. فقال: نعم. إنايس نعم. مقل كان normalement يكفى ووال. إنايس أنكتها، إنايس نعم. مقل محمد رسول الله tellement يحب لي بسلين نديري. مقل شو سيقار. فقال: هل غاب ذلك منك فيها كما يغيب المرود في المكحلة؟ Est-ce que يعني أين اثنين شي يغاب داخل بوين اثنينس أكن يكتشم، زعما كما دينا، une tige داخل نتقرعت، والريشة في البئر، نغ أفيدون داخل البير. فقال: نعم. إناس ماعز: نعم. فقال: فهل تدري ما الزنا؟ أكناس مازال يتفزا محمد رسول الله سيقر ما زال شو المعنى الزنا. قال: نعم. ذا شو سينا ماعز مقري مسلين ماعز: أتيت منها حراما مثل ما يأتي الرجل من امرأته حلالا. ذا مسلي زعما تدي ظن فامي أتفهمن ما كان مثلا ذا مسلي يعني كتاع. أغيول يلان، ها؟ أغيول يلان، ما دير مسلاياكي. فأتيت منها حراما مثل ما يأتي الرجل من امرأته حلالا. أتفهم بلي كركزاكي يخدم l'adultère، ما كان مثلا دا ولا قد لنا 14 تيكال. قال: فما تريد بهذا القول؟ فقال، إذا سجد بعضكم مسلاياكي، قال: أريد أن تطهرني. ماعز سيقار tellement يمن محمد رسول الله، هذه مش كاع، إناس طهري. إلا قد purifier شوية شو صار رجم. هذه تورجم. فأمر به رسول الله، خير، أشرف الخلق، أن يرجم فرجم. هذا غير يرضوني محمد رسول الله، هذا نتد الحاكم، إيه، أنا نسيه يرجم، ثلاث سوالي يتورجم ماعز. مقر كان، فسمع برجلين من أصحابه. دغا يسلا سين يمذانن، أهدرن، صحابيين أهدرن. يقول أحدهما لصاحبه: انظر إلى هذا الذي ستر الله عليه فلم تدعه نفسه حتى رجم رجم الكلب. Ini-as a wlidi, kun yestir iman-is, ula d Ṛebbi ad t-yesser. Puisque xemsa tikkal yettruḥ ar Muḥemmed, yeqqar a wlidi, ilaq ad yi-teṭheṛeḍ parce que xedmeɣ zzna, as-yeqqar atan yemmut lmut deg uqjan. Yesla-yasen Muḥemmed, mi s-yesla Muḥemmed acu yexdem? فقال، فسكت رسول الله عنهما، yessusem Muḥemmed, ثم سار ساعة. Yuɣal yelḥa Muḥemmed akked ṣṣaḥaba waḥed ssaɛa di le désert. فمر بجيفة حمار شائل برجله. Dɣa ɛeddan dagi ufan, yeɛni, lǧifa n weɣyul temmut, tdécomposi yakk. فقال محمد رسول الله: أين فلان وفلان؟ As-yeqqar anda llan iṣaḥabiyen-nni, wid i k-id-yennan yettwarjem, ad nerjem deg uqjan. Axaṭer deg ur d-ssiten ara ismawen-nsen. فقال: نحن ذا يا رسول الله. Nnan-as aql-aɣ dagi ya رسول الله. فقال. Personne. La religion mačči d amdan. Kcem si lǧifa n weɣyul-agi. فقال: يا رسول الله، غفر الله لك. Nnan-as, isemmeḥ-ak Ṛebbi, a Muḥemmed رسول الله, kečč i d-yennan awal-agi. من يأكل من هذا؟ Anwa yeččen yeɛni si lǧifa, a Muḥemmed رسول الله؟ فقال رسول الله: ما نلتما من عرض هذا الرجل آنفا أشد من أكل هذه الجيفة. Ini-as parce que tetɛeddam ɣef Maɛiz, tennam-as yettwarjem, ad nerjem deg uqjan, tregmem-t, ad nerjem deg uqjan, as-yeqqar, alors, as-yeqqar, ihi d ayen-d-iwwi lḥal, ilaq ad teččem si lǧifa-agi. فوالذي نفسي بيده إنه الآن في أنهار الجنة. Dɣa yeggul ur yeḥnit, yenna-yas atan ihi Maɛiz, atan di lǧennet, خالدا فيها, ad yenkeḥ حور العين, ad yesṭerḍeq les vierges. Atan wawal ar ɣur-wen, surfet-iyi kan ma ɛeṭṭleɣ deg wawal. Tanemmirt, tanemmirt a Farciḍ. En tout cas, on a vu, comme d'habitude, amek i nuɣ tanumi nettwali-ten, ur d-ttawin aucun argument valable, aucune source, et leur dernière carte, c'est de dire que vous êtes injuste et prendre la fuite. Splin, atan wawal ar ɣur-k, vas-y. T'es le bienvenu. Merci, merci. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli, yeɛni, tuɣ Lina yenna-d yiwet lkalima, yeɛni, yeɣleḍ deg-s. Yenna-d, yeɛni, belli Ɛutman ibn Ɛeffan nɣan-t lxawarij, yeɛni. Mais ma teɣreḍ, yeɛni, ttarix, ad teẓreḍ belli win i t-yenɣan isem-is Ɛamr ibn Ḥamiq al-Xuzaɛi. Tuɣ netta, yeɛni, d aṣaḥabi, yeɛni, i ixedmen maɛrakatul Badr, iwet-it, yeɛni, s lmus tesɛa tikkal. Yenna-d, wteɣ Ɛutman ibn Ɛeffan tesɛa tikkal deg uɛebbuḍ-is, yeɛni, wteɣ tesɛa tikkal, setta tikkal fi sabilillah, aw ak tlata tikkal, yeɛni, tibuɣdiyin, yeɛni, wteɣ-t, yeɛni, tlata tikkal tibuɣdiyin. Tuɣ yesɛa lbuɣd, yeɛni, gar-as, iwet-it, yeɛni, tlata tikkal, ikemmel-as kan akken, yeɛni. Ɣef wayen yellan deg wul-is. Yenna-yas setta i Ṛebbi, tlata i wul-iw. Voilà, akka. U tura mazal, yeɛni, lmuslimun skiddiben, ad qqaren belli win yenɣan Ɛutman d lxawarij. Mais ad qqaren quand même belli lxawarij lulfen-d, yeɛni, di lweqt n Ɛli ibn Abi Ṭalib. Safi amek, yeɛni, ad qqaren belli lxawarij, amek ad iniɣ, lulfan-d, yeɛni, di lweqt n Ɛli ibn Abi Ṭalib, amek, yeɛni, zemren ad nɣen Ɛutman ibn Ɛeffan? Déjà tagi yella deg-s, yeɛni, d lekdeb. Tfehmeḍ? D ayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt, Splin. Est-ce que, Splin, telliḍ c'est un salafi? Ẓriɣ ara, est-ce que tzemreḍ ad d-tefkeḍ tiɣri-inek neɣ amek, ton témoignage? Ah oui, oui. Alors, nekkini luleɣ di Fransa. Oui. Luleɣ di Fransa, baba si Lagar Ɛumar, yemma tlul di Derɛ Lmizan, yeɛni si adakina, u yeɛni luleɣ nekkini di Fransa. U di, yeɛni, 20, mi wwḍeɣ, yeɛni, 20 sna, 20 ans, si je me trompe pas, 20 sna, kecmeɣ, yeɛni, di lislam di Fransa, kmaṣeɣ, yeɛni, uɣeɣ-d tiktabin, yeɛni, n lwahabiya, Usul Talata, Kitab Tawḥid, Kacf Ccubuhat, ɣriɣ lkutub-agi, Uɣaleɣ, yeɛni, ddiɣ akid-sen, akked ṣḥab Salafiya. Kemmaṣeɣ, yeɛni, rebbaɣ ačamar, ttlusuɣ lqamis am nihni di Fransa. Umbeɛd, petit à petit, kul ma qqareɣ tiktabiyin, kul ma ttuɣaleɣ, yeɛni, d abuɣdi. Ami uɣaleɣ, yeɛni, ur faqeɣ ara iman-iw belli uɣaleɣ, yeɛni, am wigad-nni, qrib am wigad n Daɛic. Yeɛni, tuɣ ad ttxemmimeɣ ɣef lxilafa, ad qqareɣ normalement ilaq ad yili lxilafa, ad nṭebbeq, yeɛni, ccariɛa, ad nennaɣ, yeɛni, win ad ixedɛen, yeɛni, tameṭṭut ad ixedɛen argaz-is, neɣ, yeɛni, tuɣ ad ttxemmimeɣ am wigad-nni n lfis, qrib am wigad n lfis, yeɛni, di les années 90. Mais, yeɛni, yewweḍ, yeɛni, lweqt, ɣliɣ ɣef kra n laḥadit, mi wwḍeɣ ɣef lḥadit-agi, uɣaleɣ ad ttxemmimeɣ, yeɛni, aṭas. Parce que nnan kra n laḥadit, win i yesɛan cwiya leɛqel, yeɛni, yezmir ad ten-iqbel, impossible. Lḥadit, yeɛni, n Radiɛatul Kabir, laḥadit akka am wigad-agi, ur tezmireḍ ara ad tqebleḍ, yeɛni, ma tesɛiḍ cwiya d leɛqel. Amek, yeɛni, lweqt, amek, yeɛni, lɛebd ameqqran ad imud, yeɛni, i urgaz wayeḍ, ad s-imud, yeɛni, ur zmireɣ ad t-id-iniɣ akka, parce que d lɛib, mais teẓriḍ amek, yeɛni. Oui. Yeɛni, wagi, ar ɣur-i, yeɛni, d lɛib. Uɣaleɣ ad ttxemmimeɣ ɣef lḥadit, ad s-qqareɣ, waqila llan laḥadit, llan, semḥ-iyi. Attends, parce que des fois mon kabyle il bug un peu. Comme ça fait longtemps que j'ai pas parlé, mais ad kemmleɣ s teqbaylit. Oui, oui. Kul ma ttxemmimeɣ, ad s-qqareɣ waqila llan kra n laḥadit, ça va pas. Llan kra n laḥadit, ça va pas, waqila ɣelḍen, akka, u kemmleɣ, yeɛni, akkagi ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ, ttxemmimeɣ. Ama, ilul, yeɛni, yuli-d wass, yusa-d yiwen ɣur-i, yeɛni, tuɣ d asalafi, yenna-yi-d belli yusa-d ɣur-i, nettqeṣṣir akka. Acu i d-yenna? Yenna-yi-d belli ddin-agi n lislam d lbaṭel. Yenna-yi-t-id akka direct. Yenna-yi-d, ddin-agi n lislam d lbaṭel. Nekkini xelɛeɣ, nniɣ-as amek yeɛni ddin-agi n lislam baṭel? Ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ, nniɣ-as amek yeɛni? Amek yeɛni, amek yeɛni tewwḍeḍ ad d-tiniḍ ameslay-agi? Ini-d ilaq ad teɣreḍ, yeɛni, Linǧil, ilaq ad teɣreḍ Linǧil, ad teɣreḍ, yeɛni, lkitab, yeɛni, Lɛahd Lqadim, ad teẓreḍ belli di Lqur'an llan aṭas, yeɛni, lɣalaṭa, yella lɣalaṭa deg-s. Am ya Meryem bint Ɛimran, uxtu Harun, baba-s n Ibrahim isem-is Azir, umbeɛd uɣaleɣ ɣriɣ, yeɛni, Lɛahd Lqadim ak Linǧil. Umbeɛd mi ɣriɣ, yeɛni, Linǧil, ffɣeɣ direct si Lislam. Faqeɣ iman-iw belli ul-iw nekkini, la base-nnes, yeɛni, d Linǧil, mačči d Lqur'an. Nekkini, yeɛni, ul-iw yettemcabi ar imeslayen, yeɛni, n Lmasiḥ. Mačči ar wiyaḍ, yeɛni, bon, je vais continuer en français parce que c'est vrai que mon kabyle, des fois, il est pas, je sais pas est-ce que je parle bien kabyle ou pas, parce que c'est vrai que comme je suis né en France, des fois, il y a des mots qui me manquent. Tu t'exprimes bien. Et je savais pas que tu étais kabyle, au fait. Si, si. Oui, d'accord. Parce que moi, en fait, après, j'avais fait la hijra. J'étais parti, tuɣ nekkini xedmeɣ la hijra. Tuɣ ruḥeɣ ɣer tmurt, qqimeɣ dinna aṭas. Mi tuɣ d imslem, ruḥeɣ, ǧǧiɣ Fransa, ruḥeɣ ɣer dagina. Umbeɛd dinna ay ttsebbin ukul, ay qqaren keččini d amehbul, amek teǧǧiḍ Fransa tusiḍ-d ar tmurt-agi. Ccɣel, yeɛni, même Lezzayer, yeɛni, mi tuɣ-iyi dinna, yeɛni, faqeɣ cwiya belli Lislam, yeɛni, ay d-qqaren ṣḥab ssalafiya, ilaq ad thajreḍ, ilaq ad truḥeḍ ad tɛaceḍ, yeɛni, lislam di tmurt n lmuslimin. Faqeɣ belli ameslay-agi, yeɛni, d lekdeb, d lekdeb ameqqran. Ayɣer? Parce que même ad qqaren yella lislam di Lezzayer, nekkini ur umineɣ ara, yeɛni, s umeslay-agi. Nekkini ar ɣur-i ulac akk lislam di Lezzayer complet. Ɣef lḥisab, yeɛni, ayen iketben di laḥadit, ayen iketben di Lqur'an, ugin ad appliquin, yeɛni, akken yella. Ugin ad gezmen afus n win yettakren, ugin, yella yiwet layat, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Nihni di Lezzayer ur ttamnen ara s Lqur'an complet, ad ttṭebbiqen kan ayen i bɣan. Tfehmeḍ? Mi uɣaleɣ ɛaceɣ di tmurt, faqeɣ, yeɛni, ɣef aṭas n leḥwayeǧ, même meqbel ad ffɣeɣ si lislam, parce que mi ffɣeɣ di lislam, mi ffɣeɣ si lislam, tuɣi ɛaceɣ di Fransa, uɣaleɣ-d. Tuɣi, mi tuɣi, yeɛni, amek, tamɛict di Lezzayer tɛawen-iyi bac ad faqeɣ belli lislam, yeɛni, belli ɣelḍeɣ, yeɛni, di lḥisab-iw. Tfehmeḍ? Après, yeɛni, après, vous voulez que je continue par rapport à quoi ? Ben, tu as fait ton témoignage, donc aṭas i yellan akka am keččini, kečč au moins telliḍ-d allen-ik, mais aṭas i mazal ur d-llin ara allen-nsen. Kečč tettwaxedɛeḍ 10 snin, telliḍ di lekdeb pendant 10 ans. Acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ i wigad akka i mazal ttamnen s tineslemt-agi, kečč tu étais un salafiste, tṛebbiḍ ačamar, wakken tumneḍ s wayen yellan di Leqran, txedmeḍ même la hijra. Tu as pas accepté de vivre chez les mécréants, ur teqbileḍ ara ad tɛiceḍ chez les kuffar. Voilà, donc acu tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Axaṭer aṭas i yellan dagi tura d inselmen, atnan amek akken telliḍ keččini uqbel ad d-ldint wallen-ik. Acu n wawal i tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Nekkini acu zemreɣ ad sen-iniɣ? Nekkini zemreɣ ad sen-iniɣ belli ilaq ad ɣren yiwen taktabt, yeɛni isem-is مسائل من فقه الجهاد. Ad faqen belli alislam, ṣṣifat, yeɛni, n lislam, wigad iṭebqen, yeɛni, di Daɛic. Alislam ṣṣaḥiḥ, yeɛni, lislam n ṣṣeḥ, am wigad i iɛacen, yeɛni, di Surya, di Daɛic, di Lqaɛida, wigad-inna ad ttṭebbiqen lislam akken yella. Mais lmuslimin wiyaḍ, yeɛni, ugin ad qeblen belli nihni ad ttṭebbiqen lislam. Ad sen-inin, ad qqaren belli nihni d lirhab, mačči d lmuslimin, mais di Lqur'an llan kra n laya, amek ad d-iniɣ, yeɛni, ad tettarra lɛibad d lirhab, am tura layat d-iqqaren, ترهبون بي عدو الله وعدوكم. ترهبون. Tella deg-s, yeɛni, lkalimat n lirhab, yeɛni, aṭas, yeɛni, atnan aṭas n laḥadit. أمرت أن أقاتل، أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. Aṭas n laḥadit, أبواب الجنة تحت أظلة السيوف. Ila lḥadit, yeɛni, وجاءتكم بالذبح، وجاءتكم بالذبح. Di Ṣaḥiḥ Ssira Nnabawiya, di lkitab n Al-Albani, yekteb, وجاءتكم بالذبح. Mačči, yeɛni, lmuslimin aṭas ad iqqaren belli Muḥemmed, yeɛni, d رحمة للعالمين، وإنك على خلق عظيم. Mais lukan ad teɣreḍ ssira-ines, ad tfaqeḍ belli llan kra n yimeslayen ur zmireḍ ara ad tqebleḍ, parce que nekkini ar ɣur-i Muḥemmed d lirhab. Ayen yexdem di Lmadina, am wigad i ixedmen, am wigad, am lɛibad, yeɛni, i yenɣan di Surya, am lɛibad i yenɣan, yeɛni, di Libya, am lɛibad i yenɣan di aṭas, yeɛni, n lbuldan, am tura di Lezzayer, llan aṭas, yeɛni, ar ɣur-i lɛibad ɣer dakina d lmunafiqin. D lmunafiqin. Ayɣer? Tura ma ẓren lislam, ma ẓren lislam di Lafɣan, ad d-inin wigad-inna mačči d lmuslimin, d l'irhab. Mais lukan ad teẓreḍ belli Ṭṭaliban aw, yeɛni, Daɛic aw Lqaɛida ad ttṭebbiqen lislam n ṣṣeḥ, ugin ad qeblen. Ad d-inin ala, lislam mačči d wagi. Lislam, ad tiliḍ, yeɛni, ẓriɣ amek ad t-id-iniɣ, ad tiliḍ, yeɛni, d lɛebd lɛali, ad tmuddeḍ lmakla i wigad i ixuṣṣen, mais lislam mačči ḥaca wagi i yellan. Yella lǧihad, di lkitab, yeɛni, n Limam Lḥajuri, ad k-d-yini belli di lislam yella xemsa, yeɛni, l'arkan, ad tkemmleḍ sin, الهجرة والجهاد. والهجرة, yeɛni, amek ad t-id-iniɣ, d lferḍ. Lferḍ kifaya. Ilaq ad txedmeḍ. Ilaq ad txedmeḍ. U, yeɛni, vrai, je sais pas, parce que mon kabyle, des fois, il y a des mots que j'arrive pas à utiliser. Je sais pas si je continue en français, mais, Si, nefhem très bien acu ara d-teqqareḍ. Nefhem-ik-id akken i ilaq. Oui. Voilà, donc, nekkini ar ɣur-i di Lezzayer, ur ttṭebbiqen ara lislam n ṣṣeḥ. Lislam i ttṭebbiqen di Lezzayer, mačči d lislam. D lḥaǧa, yeɛni, uxra. Nekkini ar ɣur-i, lislam i ttṭebbiqen d lislam n lbidɛa. D lislam ur yesɛi ara kul, yeɛni, lmeɛna. Ad ttṭebbiqen ayen i bɣan, ad ttṭebbiqen, mais en même temps, lukan asen-tawiḍ, lukan asen-d-tawiḍ, yeɛni, lislam n ṣṣeḥ, jamais ad t-qeblen. Ad d-inin, act-agi nekkini jamais ad t-ṭebqeɣ, jamais. Mais en même temps, ad qqaren belli lislam ddin n ṣṣeḥ, ilaq, yusa-d, yeɛni, ayen i d-imudd Allah, yeɛni, ukul d lɛali, mais en même temps, amek ad t-id-iniɣ, yeɛni, di la pratique-nsen, nekkini ar ɣur-i yella nnifaq. Tfehmeḍ? Sont des musulmans hypocrites. Exactement. Mi ara sen-d-tawiḍ des preuves, ad k-inin teskiddibeḍ, ad k-inin tu es un menteur. Tanemmirt, Spleen, merci pour ton témoignage. Merci. Tanemmirt, qqim-d yid-neɣ, qqim-d yid-neɣ, oui. Ad s-nefk awal i Kabyle i d-yulin yid-neɣ, avant ad nuɣal s Agawa. Kabyle, azul. Azul, azul fell-awen, tarwa n teqbaylit, ferḥeɣ, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Yeɛni, tban tafat s Ugawa, Lyas, Aferciṭ, Kamal, d'exemple. Voilà, nekki déjà ttaliɣ-d akka tiswiɛin ɣer Ugawa, nekki d win i k-yennan akkenni, s yes-k wacu i d-neffeɣ s tmeslemt ay Agawa, tanemmirt-ik mliḥ, mliḥ, teldiḍ-aɣ-d akkit allen-nneɣ, même la famille-iw akkit. Dayen, commencé, c'est bon, ffɣen-d akkit deg ṭṭlam-ayini. Tura, yeɛni, nefreḥ mliḥ, mliḥ, a mmi, i lecyux n lǧameɛ, ssawḍen anda i k-qqaren, nekki, mačči s tafasir, mačči s Lbuxari, les arguments-inu, mačči s Lbuxari, mačči s Muslim, déjà, annect-a kan, ad neɛlem kuk aql-aɣ deg ubrid iṣeḥḥan, commencé yettruḥ-asen uqendur-nni, yettruḥ-asen ccacit-nni, ur sɛin ara, parce que wacu, ɛelmen d acu yellan deg tmeslemt-nsen, ɛelmen d acu yellan, d acu i d asekkas, d acu i d lɛar i yellan dinna. Après, regglen. Tura, iwṭen qqlen lecyux n lǧameɛ, qqlen Lqurani. Parce que nekk taddart-iw, ttaggaden, nekki, lecyux, nesɛa tlata lecyux n lǧameɛ deg taddart, ttaggaden, ttaggaden awa ad d-ɛeddiɣ deg uzniq. Tbeddlen, ad ikcem ɣer uzrug, neɣ ad ikcem i wakken ur d-yettmaggar ara, parce que ttaggaden, ttakeɣ-asen les questions, ur sɛin ara d acu ad d-rren. Ur sɛin, uɣalen akk d iquraniyen. Ad k-d-yini laya, d acu i d-yenna Rebbi laya, mi ur tt-id-yessefham ara s tafassasin, ad yefser-itt-id. Wacu ssabab n nnuzul, efk-iyi-d tefsir n Ṭabari-nni-ines, efk-iyi-d akka, regglen, regglen i wakken ur ttqabalen ara, nekkni ur nessin ara, aql-aɣ, nekkni nettaddam-d kan akka ayen ciṭuḥ, ciṭuḥ ɣer ɣur-wen, nettpuẓa-yasen les questions. D ayen i bɣiɣ ad sen-d-iniɣ i Leqbayel akkit, anda ma llan ṣṣḥab-ayen d tudrin, pusit, pusit lecyux n lǧameɛ, hedṛet-asen, ur ttaggadet ara, fket-asen les questions. Ilaq ad nezdit akk deg lxedma-ayini, ad nemɛawanet akkit, voilà, neffeɣ ɣer ubrid n tafat. D ayen i zemreɣ ad wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt a Kabil, tanemmirt a gma. Et je confirme, i ara d-teqqareḍ akkagi d tidet. Il y a quelques mois en arrière, waḥed 8 mois-agi, mi lliɣ di tmurt, ddiɣ di transport, selleɣ akken yiwen n umdan ihedder di la banquette-nni n deffir, ihedder akked umeddakel-is, ihedder ɣef ugawa. Ur t-ssineɣ, ur d-yessin, sliɣ-as kan ara ihedder, as-iqqar leɛmer i yessefreḥ bnadem di ddunit-iw akken i yessefreḥ wemdan-agi. As-iqqar agawa n At Masensen, as-iqqar leɛmer i yessefreḥ wemdan di ddunit-iw akken i yessefreḥ wergaz-agi. Anwa wala ar ɣer kayiḍ? Ad t-iḥemmel wayen yelhan, ad d-yesteqsi fell-as, ama d netta, ama d kenwi. Ad awen-iniɣ akk tanemmirt. Ad zwireɣ si Belqasem, ahan ur yeqqim ara iṣubb. Acu ad as-iniɣ tanemmirt, yexdem-aneɣ-d nina un résumé sur l'assemblage du Coran, ama d amezwaru, ama d wis sin. Belqasem, ad k-iniɣ tanemmirt. Surfet-iyi kan. Ẓriɣ mi ay d-tsellem akken iwata. Nsell-ak-d bien, nsell-ak-d bien, a gma. Oui, oui, nsell-ak-d, a gma. Nniɣ-awen, lliɣ ad d-qqareɣ, ad as-iniɣ tanemmirt i Belqasem, i d aɣ-d-ixedmen taḥawact ɣef l'assemblage du Coran. Oui. Yerna ad as-iniɣ tanemmirt i Uferciḍ, i d aɣ-d-yefkan d aseddig. Ah, Uferciḍ. Ad awen-iniɣ akk tanemmirt, Kabil, tanemmirt a gma. Oui. Tanemmirt akk i kunwi i d aɣ-d-yettaken afud. Acu, ad ken-ǧǧeɣ kan s yiwen usteqsi. Weltma-tneɣ Tanina iḍelli texdem-d série, twalam gezmen-as-t, axaṭer il a été signalé, dɣa gezmen-as-t. Acu tella ad aɣ-d-teḥku ɣef wayen akk lmuɛǧizat akk n Muḥemmed. Aɣur ma akken akk ad d-teḥku akkenni, iger-d wallaɣ-iw asteqsi, nniɣ-as, tura Muḥemmed akk yeẓran akk annect-agi. Muḥemmed yeẓra acu yellan di lǧennet, yeẓra acu yellan di tmes. Ulac ayen ur yeẓri ara Muḥemmed. Ma yella d irgazen ukud stemtiɛent tilawin-ines, ur t-yeẓri ara. Ayagi yessewhem-iyi aṭas, aṭas. Muḥemmed yeẓra acu yellan di lǧennet. Iwala ɣer lǧennet, iwala ɣer tmes acu yellan. Ma yella d tameṭṭut-is, ma yella d tilawin-ines, ur yeẓri ara, ur yeɛlim ara ukud stemtiɛent. Acu tennam kunwi? Atan wawal ɣer-wen. Nezmer kan ad d-nini ur iẓri ni acu yellan ni lǧennet, ni après la mort, ni, voilà. Ad d-nuɣal ar Kabil, Kamal. Tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad s-d-iniɣ i Agawa, atan akken akka i teẓẓiḍ. Lɛawama atan yemɣi-d. Nekk twalam-iyi d atiṭuḥ kan gar-awen. Mi ara wen-d-selleɣ, tikwal xeddmeɣ akkagi anadi, steqsayeɣ ula d nekk, atan d limam. Uliɣ-d, nniɣ-as-d ɣef Lmarya Lqebṭiya, yewweḍ limam yeskaddeb zdat-i, ur neɣri ara ddin-agi-ni. C'est-à-dire, pour vous dire, ama d kečč Agawa, d aferciḍ, d kunwi d tefransist, ula d Lyas ayen ixeddem tura, tanemmirt-is. Ciṭuḥ-nni d-ttawiɣ ɣer ɣur-wen, walit limam avec une question neɣ snat, tis snat ur s-d-yerri ara d'ailleurs. S yiwet la question yeskaddeb-d limam. Vous imaginez comme lxedma i txeddmem? Ciṭuḥ kan akkagini. Déjà, imagine, semḥ-iyi Kamal, imaginez-vous, anda llant les sources, anda llan lmaṣadir, lmaraǧiɛ, anda llan les livres, et ils osent mentir, zemren ad skiddben. Donc, imaginez-vous, mi ara sen-heddren i lɣaci am ixerfiyen di leǧwameɛ, et imaginez-vous comment ils parlent. Effectivement. Twalam ciṭuḥ kan, une petite question de rien du tout, zdat yakk wigad-agi yellan ukessar d inselmen d kullec, yeskaddeb yenna-yak d tameṭṭut-is. Asmi s-nniɣ-ak-id lḥuǧa yerna teffeɣ-d di tmexreqt, nekk akka i ḥemmleɣ, ulac tarewla ur d-hedder ara ɣef wayen nniḍen, xaṭer anda kan tḥulfaḍ tekwansiḍ ur tettserriḥ ara. Iba ulac. U ad waliɣ, ad nadiɣ après. Anda twalim les imams-agi-ni, mi nutni qqersen ur ssinen ara acemma. Donc, surfet-iyi, ad sen-nefk awal i wiyaḍ, ad wen-iniɣ afud igerrzen, talwit, iḍ n lehna. Afud igerrzen, surtout, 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 sans relâche. Aql-aɣ neṭṭef-asen asawen. Afud igerrzen, ǧǧiɣ-awen talwit d lehna. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt a gma. Nwen i kenwi. Aferciḍ neɣ am izem. Ah, d izem. Ah, kenwi d izmawen. Tanemmirt, tanemmirt i kenwi, au contraire. Ah, tanemmirt i keččini a Lyas. Taya d-fkan tinubga, asen tanemmirt i Ugawa, xaṭer d Agawa akk aɣ-d-ildin allen, xaṭer d netta i d amezwaru i yerẓan asalu, d netta i ɣ-d-ifkan afud. D'ailleurs, ur nettkiddib ara aytmaten, asmi ara yeddispari si les réseaux sociaux, ssmana 15 jours, ttḥawen-iyi ifadden. Acu, asmi ara d-yuɣal, yettak-iyi-d ṛṛuḥ. Ur ẓriɣ ara ma kenwi akken tettḥussum, neɣ ḥaca nekkini. Sincèrement, as-iniɣ tanemmirt-is seg wul, d netta i ɣ-d-yettaken afud, yerna, exactement. Yerna ad t-weṣṣiɣ, ilaq ara ad disparaît akka si les réseaux sociaux, acqal axaṭer à chaque fois ad disparaît, ula d nekkini, ttḥawen-iyi ifadden. Acama ad t-waliɣ, ttuɣaleɣ d izem, akka d-tenniḍ akka wagi, ttuɣaleɣ d izem. As-nniɣ tanemmirt-is seg wul, yeɛni, nniɣ-t-id akkagi, tanemmirt-is i Ugawa-nneɣ. Dɣa d keččini a gma-tneɣ Lyas, akken limer ad teẓreḍ, limer ad teẓreḍ asḥissef nesḥissif, ma yili ulac-ik ula d kečč. Tanemmirt-ik. Ad tenwiḍ tura siwa kečč i yesḥissifen belli ma yili ulac-ik. Ad teẓreḍ asḥissef nesḥissif, ma yili ulac-ik. Tanemmirt a gma, tanemmirt-ik. Aḥlil. Tanemmirt-ik. Acu kan, gma-tneɣ Kam, uqbel ad iṣubb, acu ad kfuɣ s Maria Lqebṭiya, i wakken, puisque ccix, wa ma adraka, ccix limam, gma-tneɣ Kam Kabil i yellan d aqbayli, iger-as-d asteqsi i wakken ad s-d-yessefhem d acu-tt Maria Lqebṭiya, yeggugem, yerra iman-is yemmut, as-yeqqar d tameṭṭut-is, c'est pour ça, sɛiɣ azref akka s-iniɣ teskaddbeḍ, teskaddbeḍ a Sam. Yerna ma k-t-id-iniɣ, s wacu? S uberkan ɣef ucebḥan i yeqqar gma-tneɣ Agaw. Taktabt-agi qqaren-as Ccerḥ Sunan Nnisa'i, Daxirat Lɛuqba, ǧuz 28, ṣefḥa 227. Acu i yeqqar lḥadit-agi f Maria Lqebṭiya? Raqem lḥadit, c'est 3410. أخبرنا إبراهيم بن يونس بن محمد حرامي، هو لقبه، نعم، شو كيجي؟ قال حدثنا أبي، قال حدثنا، حدثنا عن أنس قداش النبي، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كانت له أمة يطأها، فلم تزل به عائشة وحفصة حتى حرمها على نفسه. فأنزل الله عز وجل: يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك، إلى آخر الآية الكريمة، سورة التحريم، الآية 1. Yeɛni, grosso modo, yeɛni, yeqqar dagi Muḥemmed Rasulullah yesɛa taklit yaṭa'uha, ixeddem akked-s le sexe. Mačči d tameṭṭut-is, ixeddem akked-s le sexe. Yenna-ak, dɣa, tufa-t-id Ḥefṣa, neɣ d Ɛica, i d-yenna di lḥadit-agi. Après, mi t-id-ufan belli yaṭa'uha, ccɣel yekker akk uhetwir, i yuɣal iḥerrem-itt-id Muḥemmed Rasulullah, dɣa tenzel-d laya-agi. Ma nruḥ ɣer ccerḥ lḥadit, d acu k-yeqqar? Ccerḥ lḥadit. Suref-iyi. عن أنس بن مالك رضي الله عنه تعالى قال أن رسول الله كانت له أمة يطأها. D anta-tt؟ هي ماريا القبطية رضي الله تعالى عنها. D acu-tt? Ur k-yenni ara أم المؤمنين, akken i s-yenna gma-tneɣ Agaw, yenna-yas, Maria Lqebṭiya, est-ce que d أم المؤمنين neɣ xaṭi? Yenna-yas-d ih. Ulac awal-agi. Yenna-yas أم ولد رسول الله إبراهيم. أم ولد رسول الله إبراهيم. Axaṭer zik taklatin, mi ara tesɛunt akkagi igerdan, أم الولد i s-qqaren. Ṣafi d taklit, d الإماء. Yenna-yak, إبراهيم، ذكر ابن سعد من طريق عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة قال: بعث المقوقس صاحب الإسكندرية إلى رسول الله في سنة 7 من الهجرة بماريا. Yeɛni qqaren Lmuqawqis n Maṣer iceggeɛ-as-d deg useggas wis 6, wis 7 di lhijra, s Maria, وأختها سيرين, akked weltma-s Sirin, و1000 مثقال ذهب, iceggeɛ-as-d 1000, yeɛni, 1000 مثقال ذهب, ccɣel, iceggeɛ-as-d ddheb, l'équivalent, مثقال ذهب, akken amek ad t-id-sfehmeɣ nekkini, l'essentiel iceggeɛ-as-d ddheb. و20 ثوبا لينا, yerna-yas-d yeɛni lkettan, acu s-d-yerna, وبغلته الدلدل, yerna-yas-d taɣyult isem-is Ad-Duldul, وحماره عفير. Yerna-yas-d aɣyul Ɛufayr, ziɣ finalement yella Ɛufayr-agi, yerna ḥadit-agi ṣaḥiḥ, authentique, ويقال يعفور، ومع ذلك خصي يقال له مابور، شيخ كبير. Yerna-yas-d Mabur-agi, خصي, isem ur yesɛi ara les testicules, d lmexṣi, d lmuxennet, yerna-t-id akked-s. كان أخا ماريا وبعث بذلك كله مع حاطب بن أبي بلتعة. Yettma annect-agi akk yefka-yas-t-id i Ḥaṭib ben Abi Beltaɛa, i wakken ad s-t-id-yawi i Muḥemmed Rasulullah, axaṭer asmi s-iceggeɛ soi-disant le testament-nni i wakken ad uɣalen d inselmen, yuɣal yeɣra taktabt n Ṛebbi-agi i d-iceggeɛ i Muḥemmed, yufa-t d amdan i iḥemmlen lxalat, yuɣal iceggeɛ-as-d Sirin, iceggeɛ-as-d tinnat, Maria Lqebṭiya. فعرض حاطب بن أبي بلتعة على مريم الإسلام ورغبها فيها فأسلمت. Zeɛma qqaren Beltaɛa-agi yenna-yas i Meryem Lqebṭiya tuɣal d tineslemt, tuɣal d tineslemt, وأختها كيف كيف، وأقام الخصي على دينه حتى أسلم بالمدينة بعد في عهد رسول الله. Daɣen même Lxiṣi akked weltma-s n Meryem Lqebṭiya uɣalen d tinselmin soi-disant. وكانت ماريا بيضاء جميلة. Tella Maria d lbumba tacebḥant. فأنزلها رسول الله في العالية في المال الذي صار يقال له مشربة أم إبراهيم. Yettsemma txulef ayagi yettaǧǧa tilawin-is Muḥemmed Rasulullah. Lukan dɣa d ṣṣeḥ d tameṭṭut-is, tili ad tt-yeǧǧ di lkun-nni anda yettaǧǧa Muḥemmed Rasulullah tilawin-ines. Acu tagi yesbeɛd-itt. Ccɣel à peu près 1 kilomètre ɣef anda i tettɛici Ḥafṣa neɣ Maria, neɣ Ɛica. وكان يختلف إليها هناك. À chaque fois yettruḥ ar ɣur-s. وكان يطأها s wacu? بملك اليمين. Yella ixeddem akka s tuzuft, s lmulk lyamin yeqfel useksut. Awlina, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt ay Agawa, kik d-la ay Agawa. Ilaq ara tt-disparaître les réseaux sociaux. Tanemmirt Lyas, tanemmirt akk Kam, Kabil, Splin, tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i aɣ-d-isellen. Ihi ad ken-ǧǧeɣ ay atmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt a Farciḍ, ça m'a fait vraiment plaisir imi d-tusiḍ, imi d-tuliḍ ɣer-neɣ. Tanemmirt i kenwi, tanemmirt i kenwi. Tanemmirt aṭas, aṭas. Tanemmirt a Si Kamal. Tanemmirt-nwen, xaṭer ma truḥem akkagi, tettaṭṭaf-aɣ talwit, tettaṭṭaf-aɣ talwit, isem-is tawla, tawla yettaṭṭaf. Ilaq ad tilim toujours. Oui. Yeɣli-d ciṭ lweḥc, mais ahat akka ciṭ, amar ad aɣ-d-icnu yiwet Ugawa, akka cwiya mi ara nekfu, ad s-nefk awal, ma yeqbel, bien sûr, Ugawa, neɣ mu yeɛya ara, bien sûr, amar ad aɣ-d-icnu yiwet. Aql-i deg wusu, ur tteffreɣ ara dayen. Ah, dayen, maɛlic, maɛlic, maɛlic. Ok. Splin, vas-y, atan wawal ar ɣur-k. Ẓriɣ belli ahat s trumit i tzemreḍ ad tessefhmeḍ mliḥ, Splin, mais axir ad thedreḍ taqbaylit akken ad iserreḥ ciṭ yiles-ik s teqbaylit, puisque, voilà. C'est bon, il faut qu'on s'abonne, ilaq ad yetteddu yid-neɣ. Il faut qu'on s'abonne tous à lui, ad yabuni, ad netteddu yid-s. Oui, après, moi, c'est sûr que je parle mieux en français parce que, bon, le français, je le maîtrise. Après, je sais parler le kabyle, hein, parce que j'ai, bon, voilà, c'est-à-dire, j'ai quand même vécu au bled, zemreɣ ad hedreɣ s teqbaylit, mais xuṣṣeɣ, yeɛni, llan kra n yimeslayen, yeɛni, ouais, ilaq ad serrḥeɣ cwiya, on va dire. Oui. I wakken ad tserrḥeḍ, ilaq ad temmeslayeḍ s teqbaylit. Donc, vas-y, atan wawal ar ɣur-k, meslay akken tebɣiḍ, ma bɣiḍ s trumit, ma bɣiḍ s teqbaylit, akken twalaḍ yesɛu-dik lḥal akken. Bac ad hedreɣ, yeɛni, ɣef wayen i d-nniɣ lina, bac ad kemmleɣ awal. Yeɛni, tura, zemreɣ ad hedreɣ, yeɛni, ɣef lḥal, yeɛni, n lmuslimin i yellan dagi di Fransa, parce que nekkini ar ɣur-i, lḥal, yeɛni, i yellan di Fransa, ar zdat, ad teḍru am, yeɛni, les années n 90 di Lezzayer. Nekkini ar ɣur-i, akka i truḥ. Parce que ur ẓriɣ ara ma dagi, ma llan, yeɛni, wigad, est-ce qu'il y a des gens ici dans le vocal qui vivent en France ? Oui, presque tous. Agawa, il vit en France, Farciḍ, il vit en France, Kam en France, oui. Ah oui, oui. Parce que tura, di Fransa, aṭas, yeɛni, les jeunes, akka am nekkini, neɣ lulen di Fransa, mais xas akken ad tuɣalen, yeɛni, d lwahabiyun. Ttamnen, yeɛni, s lɛaqida lwahabiya, yeɛni, i ixedmen les dégâts di les années n 90 di Lezzayer. Tura nekkini ttwehhimeɣ, yeɛni, di kul ma tteffɣeɣ di berra, yeɛni, dagi di Fransa, ttwehhimeɣ, yeɛni, parce que ad ẓerreɣ, yeɛni, kra n cabab, yeɛni, d imecṭaḥ akka, mais ad tuɣalen, yeɛni, ad ttruḥun, ccɣel sɛan, ad ttṭebbiqen, yeɛni, lislam, yeɛni, cadid. Ttuɣalen d lwahabiyun, llan kra ma msisen, ttuɣalen d am wigad n Daɛic, nekkini, yeɛni, ar ɣur-i, la situation tura di Fransa, ad tuɣal, yeɛni, ccɣel ad teqqers, yeɛni, amek, Parce que nekkini ar ɣur-i Meɛṭub Lwennas yesɛa lḥeqq, yeɛni. Mi d-yenna, mi yenna-yasen i Iṛumiyen, yenna-yasen ad teẓrem ar zdat, tamurt-nwen ad tuɣal am tamurt-nneɣ, yeɛni di les années 90. Nekkini ar ɣur-i akkagi i truḥ. Ṣafi nekkini, yeɛni, ilaq, ttwehmeɣ, yeɛni, amek Fransa, yeɛni, teǧǧa lḥal, yeɛni, amek teǧǧa, yeɛni, arraw-is ad ɣlin di lxaṭa am tagi. Tura di Fransa, ad truḥeḍ tura ar, amek, on dit, comment on dit une bibliothèque s teqbaylit? Une librairie. Tagi d agawa kan i izemren ad k-tt-id-yini ma tella. Ẓriɣ ara. Neɣ tt-id-inin di les commentaires. Agawa amek? Une librairie. Tamkerdit. Tanemmirt. Swaswa, d win. Ouais. Non, une bibliothèque. Comment? Amek i t-id-tenniḍ? Tamkerdit. Amek i t-id-tenniḍ? Une librairie. Akkenni, akkenni, ad iniɣ akkenni. Tamkerdit. Tamkerdit, ok. Donc, le truc, c'est que dagi tura ad truḥeḍ ar Fransa, di Fransa, ad tkecmeḍ di temkerdit, yeɛni, u ad teɣliḍ di kra n lkutub, ad k-d-qqaren ar daxel, yeɛni, ilaq ad tenɣeḍ win i d-ixedmen akka, ilaq ad tenɣeḍ win i d-, tura, am tura lkitab, yeɛni, n Ibn Taymiya, الصارم المسلول على من شتم الرسول, ad t-znuzun dagi di Fransa, ɛadi. Umbeɛd ad txelɛen ma lɛibad am wigad i yenɣan dagi di Fransa, ttewhamen ad qqaren amek yeɛni xedmen akka, xedmen akka, mais ad sen-ttmuddun l'occasion bac ad uɣalen akkagi. Nekkini yeɛni ar ɣur-i la situation-agi, nekkini ar ɣur-i yeɛni wehmeɣ, yeɛni d ayen i ẓerreɣ dagi di, yeɛni d ɛaceɣ. Parce que tura, oui, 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 vas-y, oui, oui. Oui, oui, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, ɣileɣ tekfiḍ. Vas-y, vas-y, a gma. Nekkini, sorry, tura nekkini ɣur-neɣ, yeɛni di Lezzayer, iɛedda fell-aneɣ lḥif. Parce que nekkni, di les années 90, neẓra les dégâts i yexdem l'islam ar ɣur-neɣ. Aṭas n lɛibad i yemmuten, aṭas, yeɛni, aṭas, yeɛni, n lḍulm, yeɛni, i yeḍran ɣur-neɣ. Les dégâts-agi usan-d, yeɛni, si ddin-agi. Ur d-usin ara, yeɛni, si lḥaǧa tayeḍ. Et voilà, ilaq lɛibad, amek ad d-iniɣ, ilaq lɛibad ad d-akin, ad ffɣen, yeɛni, si ddin-agi i ixedmen. Juste une seconde, Spleen. Tanemmirt a Agawa. J'avais compris que tu voulais descendre. Ǧǧiɣ-as kan i Spleen, iwakken kan ad d-ifak awal-is. Tanemmirt a Agawa, tanemmirt a gma. Tu es toujours le bienvenu. Tu m'as vraiment honoré, tessefreḥeḍ-iyi-d aṭas, aṭas, imi d-tusiḍ. Tirga lɛali ula d keččini, ad k-iḥemmel wayen ilhan, u ẓer belli nḥemmel-ik aṭas, aṭas. Bonne nuit, a Agawa. Oui, vas-y, Spleen. Oui, donc, c'est pour ça que nekkini d ayen i d-qqareɣ, ṣafi, nekkni ar ɣur-neɣ neẓra ayen i yeḍran di les années 90. Les années 90, yeɛni, d l'islam i iɛeddan fell-aneɣ. L'islam, yeɛni, akken tuɣ-it, yeɛni, di mi yennulfa, yeɛni, amek ad t-id-iniɣ, comme quand il a commencé. Mi yebda. Mi yebda, akken mi yebda, yeɛni. Ṣafi, voilà, ṣafi, yeɛni, ilaq lɛibad ad d-akin, ad ɣren, ad faqen belli aṭas n lekdeb i yellan ar daxel. Tura ur zmireḍ ara, ur yezmir ara lɛebd ad yamen di lḥaǧa ur yeẓri ara ukk acu yellan deg-s. Tagi ur yezmir ad tt-yamen lɛebd, impossible. Ilaq lɛebd meqbel ad imudd tarwiḥt-is i yiwen n ddin, ilaq ad t-iɣer au complet. Ilaq ad iḥewwes ad ifhem. Mačči tura Ṛebbi imudd-aneɣ-d, yeɛni lmux bac ad nxemmem. Mačči tura lɛebd tura yettxemmim ɣef iṣurdiyen, yettxemmim ɣef aṭas n leḥwayeǧ, mi ddin-is iḥar ara. Ddin nekkini maɛlic, d imeslem kan akka, taẓallit, Remḍan. Mais tenniḍ-d yiwen wawal Lina, semḥ-iyi kan, Seblin, tenniḍ-d yiwen wawal Lina, ça a attiré mon attention. Tenniḍ-d, skud tettapprofondiḍ di les applications n l'islam, à chaque fois tu appliques l'islam, à chaque fois teqqareḍ, tettuɣaleḍ d abuɣdi. Cfiɣ ɣef umeslay-agi, ça a attiré mon attention. Et je trouve que c'est vrai. Bien sûr que c'est vrai. À chaque fois qu'un musulman, il s'approfondit, à chaque fois qu'il s'approfondit beaucoup plus, yettuɣal d abuɣdi beaucoup plus. Exactement. Surtout, kul ma yekcem, parce que ɣer nekkini tuɣ-iyi zik, nekkini tuɣ-iyi zik, mi ttruḥuɣ ɣer Lezzayer, yeɛni ttruḥuɣ les vacances akkagi, ccɣel tuɣ ḥemmleɣ, yeɛni, tuɣ-iyi ara d abuɣdi, yeɛni, tuɣ ttelɛabeɣ, yeɛni, tagiṭart, lmandul, lbanju, tuɣ ḥemmleɣ, yeɛni, ad ruḥeɣ, ccɣel normal, yeɛni, mačči, yeɛni, tuɣ ḥemmleɣ lɣaci ukul. Umbeɛd mi kecmeɣ di l'islam, mi kecmeɣ di l'islam, malheureusement, uɣaleɣ kerheɣ, yeɛni, lɣaci. Petit à petit. Aɣer parce que llan kra n tektabiyin ad k-d-qqaren lwala walbara. Ṣafi, ilaq ad tkerheḍ lkafir, yeɛni, ilaq ad tkerheḍ ahlu lbidaɛ, ilaq ad tkerheḍ lquburiyun, ilaq ad tenɣeḍ, aw ad tkerheḍ kif kif. Ṣafi, ddin-agi ur yettaǧǧa ara amkan bac ad tḥemmleḍ lɣaci. Ddin-agi, kul ma ad tṭebbqeḍ, kul ma ad tuɣaleḍ, yeɛni, d lɛebd, ad tuɣaleḍ mačči d lɛebd, zemreɣ ad d-iniɣ. Ad tuɣaleḍ, yeɛni, ad tuɣaleḍ d abuɣdi, ad tuɣaleḍ yiwen ad k-d-yini ssalam ɛlikum ur s-tettarraḍ ara, ad teẓreḍ tameṭṭut ur telsi ara lḥiǧab, jamais ad teqqimeḍ. Ṣafi, nekkini ar ɣur-i, ddin-agi yesɛa problème, yesɛa muckil, yeɛni, linsan, ur zmireḍ ad tiliḍ, yeɛni, d linsan, impossible. Nekkini, ɣef wannect-agi, nekkini faqeɣ belli ddin-agi, ccɣel, mi ffɣeɣ si l'islam, uɣaleɣ kerheɣ-t ddin-agi, uɣaleɣ kerheɣ-t, kerheɣ-t mliḥ, mliḥ, mliḥ. Même tous les jours xeddmeɣ les lives, walakin, yeɛni, s trumit, heddreɣ ak Irumiyen bac ad sen-ldiɣ, yeɛni, leurs yeux, bac ccɣel ad Ẓriɣ, tuliḍ-d déjà ar ɣur-i lkontinu, ẓriɣ ara ma tecfiḍ fell-i. Oui, oui, cfiɣ, cfiɣ. Ah, très bien. Ilyas. Voilà, très bien, très bien, oui. Voilà. Mais ẓriɣ ara belli d aqbayli. Oui, d'accord, vas-y. Vas-y, a gma. Bac tura, ɣef wannect-agi, nekkini, mi uɣaleɣ faqeɣ belli l'islam, yeɛni, il y a des, yeɛni, un danger. Uɣaleɣ, yeɛni, ttnaɣeɣ yid-sen, ttruḥuɣ, yeɛni, même di berra, heddreɣ akked lmuslimin, ad sen-qqareɣ ala, ddin-agi yeɣleḍ, ilaq ara, parce que ẓriɣ belli yezmer, ddin-agi yezmer ad, ccɣel, ad k-yessexṣer, yeɛni, ddunit-ik, yezmer ad tt-yessexṣer. Parce que llan lɣaci dagi, di Fransa, ruḥen ar Surya, nɣan lɛibad, iwin, yeɛni, tilawin-nsen mmutent da dakina, arraw-nsen mmuten da dakina, u yeɛni nɣan lɣaci. Ṣafi, ddin-agi yezmer ad k-yawi di lumuṛ, yeɛni, ur tettfaqeḍ ara akk. Keččini ar ɣur-k, ayen ixeddmeḍ yelha. Ẓriɣ amek i t-id-iniɣ, mais ddin-agi, ccɣel, yezmer ad k-yexdem, yeɛni, il peut te rendre aveugle. Oui, ad k-yesderɣel. Oui. Ad k-yesderɣel, voilà, c'est ça. Ad k-yesderɣel, ur ttuɣaleḍ ur tettfaqeḍ ara akk. Ur ttuɣaleḍ ur tettfaqeḍ ara akk iman-ik. Mais nekkini, ayen iṣuban, zemreɣ ad d-iniɣ, mais, parce que di Fransa dagi ɣriɣ, ruḥeɣ à l'université, ɣriɣ, yeɛni, ɛilmu lfalsafa. Ṣafi, Toujours, yeɛni, ar daxel n terwiḥt-iw, tul ad ttxemmimeɣ xilla. Parce que kini d lɛebd, yeɛni, kul ma xedmeɣ, kul ma keččmeɣ deg yiḍ, yeɛni, keččmeɣ ar uxxam-iw, ad ttxemmimeɣ ɣef ayen i xedmeɣ, ad ttxemmimeɣ, est-ce que, yeɛni, ayen i xedmeɣ iṣleḥ, est-ce que, tfehmeḍ, ça fait, je me remettais tout le temps en question. C'est-à-dire, mačči, même tuɣ-iyi d asalafi, même tuɣ-iyi, yeɛni, qebleɣ ayen i d-mudden, parce que ttxileɣ belli d Rebbi i t-id-ifkan, mais petit à petit, ar daxel n terwiḥt-iw, ttfaqeɣ belli cwiya cwiya, ttfaqeɣ belli yella lmuckil. Cwiya cwiya tuɣal ttfaqeɣ. Parce que ad k-d-mudden lḥadit, umbeɛd ad k-d-mudden lḥadit wayeḍ, ccɣel yella tanaquḍ, yeɛni, gar-asen, yella umgired. Ih, surtout, yeɛni, mi ɣriɣ, yeɛni, lɛaqida-nsen, lɛaqida, yeɛni, n salafiya, la, dinna i yella lmuckil, daɣ lmuckil wayeḍ. Parce que nihni qqaren-asen d lmujassima. Ttamnen belli Rebbi yesɛa lḥudud, yesɛa, yeɛni, al-aɛyan, yeɛni yesɛa snat tuccin, yesɛa afus, yesɛa aqejjir, yesɛa, yeqqim sufella n lɛerc, amek i t-id-yenna Ibn Taymiya di Lmajmuɛ Lfatawa. Ṣafi, kul ma teɣreḍ annect-agi, ad txelɛeḍ, yeɛni, s amek, yeɛni, Rebbi yesɛa snat tuccin, yesɛa iḍuḍan, yesɛa aqejjir, yeqqim sufella n lɛerc, nekkini tuɣ sqer amek, yeɛni, kini ur umineɣ ara s, mi ttxemmimeɣ, umbeɛd ɣriɣ tiktabin, yeɛni, n lɛulama n lacaɛira, lɛaqida ṭṭaḥawiya, ccɣel xedmeɣ, ccɣel ɣriɣ cwiya lɛaqida, yeɛni, n lacaɛira. Mi ɣriɣ lɛaqida n lacaɛira, faqeɣ-asen belli ssalafiya mačči d, ccɣel ɣelḍen di lɛaqida. Ad ttamnen di leḥwayeǧ ur n-teqbil ara lɛaqel, impossible. Même kra n imeslayen, ccɣel, am tura Ɛli ben Abi Ṭalib yenna-d: "كان الله ولا مكان، والحكم عليه ما عليه كان." Ṣafi, mi ɣriɣ annect-agi, ad s-qqareɣ amek Rebbi yezmer ad yili deg umkan? Impossible. Parce que لا يحويه مكان ولا يجري عليه زمان. كان الله ولا مكان والحكم عليه ما عليه كان. Ṣafi, yezmer Rebbi ad yili di lḥaǧa i yexleq netta. Impossible. Ccɣel, parce que, voilà. Mais, voilà, ṣafi, yeɛni, ɣriɣ lislam, u mi uɣaleɣ faqeɣ belli Muḥemmed mačči d nnbi, lxelq-ines, yeɛni, yelhi ara. Voilà, petit à petit, umbeɛd sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw dagi di Fransa, tuɣ-it d asalafi 20 sna, netta yesɛa tura 43 ans. Netta i yi-d-imudden, yeɛni, Linǧil, yenna-yi-d ɣer-it. Zemreɣ ad d-iniɣ netta i yi-d-issufɣen seg lislam. Lukan mačči d netta, balak, yeɛni, ar tura, balak ad uɣaleɣ, yeɛni, d lmulḥid, ur ẓriɣ ara. Mais netta i yi-d-imudden, yeɛni, taktabt n Linǧil, ɣriɣ-tt u tura umneɣ s-yes, yeɛni, parce que nekkini ar ɣur-i Linǧil, yeɛni, yeṣfa, lkitab, yeɛni, yella deg-s, yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, i yelhan bac linsan, yeɛni, ad iḥemmel lɣaci, ad iɛac, yeɛni, tamɛict, yeɛni, yelhan di ddunit-agi, aw di laxert. Mais lislam, yeɛni, deg-s, yeɛni, mačči akk d Mačči akk d ddin, mačči akk d abrid i yelhan. Ad k-qqaren belli di laxert Rebbi k-d-imudd, yeɛni, tilawin. Am tura, ṣafi, ilaq di ddunit-agi ad tɛaceḍ am lɛebd i yelhan, mais di laxira ilaq ad tɛaceḍ am lkuffar, yeɛni, ṣafi, yeɛni, kini ɣur-i, ça va pas. Ur tt-iqbil ara walleɣ-ik. Voilà. Voilà. D'accord, tanemmirt a gma, ça m'a fait plaisir, déjà tazwara ur ẓriɣ ara belli d aqbayli, ça m'a fait vraiment plaisir, ça me fait plaisir que tu sois kabyle. Oui. Merci pour ton témoignage. Tanemmirt ɣef tanagit. Un témoignage en kabyle, on dit tanagit. Tanagit. Voilà, merci beaucoup. Vas-y, ma yella kra tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Mbeɛd, awal i kabyle, mbeɛd, je vais fermer le live peut-être. Vas-y, Spleen, 5, 10 minutes, 15 minutes, on peut les rester. Nezmer ad nernu 10 dqayeq, 15 dqayeq, y a pas de souci. Oui. Nekkini même ar ɣur-i aṭas, yeɛni, ayɣer, yeɛni, même tura, nekkini mi tuɣ-iyi, yeɛni, d imeslem, même, yeɛni, yezmer ddin-agi ad k-yuɣal, yezmer, yeɛni, yezmer ad yessefsed, yeɛni, deg-k, même, yeɛni, ad tuɣaleḍ tkerheḍ, yeɛni, laṣel-ik. Yezmer, yeɛni, ayɣer? Parce que tura ddin-agi yettarra lɛibad d iɛraben. Safi, ilaq tura keččini ad tcukreḍ iɛraben, ad tettebɛeḍ, yeɛni, lɛada-nsen, ilaq ad txemmimeḍ am nihni, ilaq tura ar ɣur-k, amek i t-id-yenna Ibn Taymiya, ar ɣur-sen, yeɛni, rrasa kul tamezwarut d iɛraben. Tura nekkini mi tugi ad teṭbiq lislam, même as qqareɣ, yeɛni, parce que iɛraben, yeɛni, ur ḥmilen ara Leqbayel, as qqaren d lmulḥidin, tetten, yeɛni, ilef, sɛan, yeɛni, kra n lfikra am tagi. Umbeɛd, tura ma tuɣaleḍ d imeslem, yeɛni, salafi, yezmer même ad tuɣaleḍ ad s-tiniḍ Leqbayel, yeɛni, d lxubata, ur ttṭebbiqen ara lislam, wa kada, wa kada. Yezmer même ddin-agi, yezmer ad tuɣal ad tesnekreḍ laṣel-ik, ad tuɣaleḍ tkerheḍ rrasa-ik, parce que ar ɣur-k, yeɛni, d lislam kan i yesɛan lqima. Yezmer ɣef wannect-agi, même di Fransa, llan Iṛumiyen dagi, ad tuɣalen d imselmen, ad uɣalen kerhen rrasa-nsen, ad uɣalen, ass-a nekkini mačči d Aṛumi, nekkini d Aɛrab, ttuɣalen iman-nsen d Iɛraben. Ttarran iman-nsen d Iɛraben, ad ttenkaren laṣel-nsen, ad ttenkaren, yeɛni, même tafamilt-nsen. Safi, ddin-agi ccɣel yewɛer mliḥ ar ɣur-i. Yewɛer, yewɛer mliḥ. Ur yettaǧǧa akk lɛebd tranquille. Ur yettaǧǧa akk tamɛict, yeɛni, yeṣfan, ur yettaǧǧa akk lḥurriya, ur yettaǧǧa akk ccɣel, zmireɣ akk, ur ẓriɣ ara nekkini, ttewhameɣ amek lɛebd, yeɛni, yezmer ad, tura, lɛebd yezmer ad iɣleḍ. Lɣalaṭa, ulac lɛebd yezmer ad d-yini nekkini jamais ɣelḍeɣ. Tura, yezmer ad txedmeḍ, yeɛni, yezmer tura ma teẓreḍ imeslem, ad s-tiniḍ wagi, balak tɣelḍ di ddunit, tɣelḍ-it, yeɛni, yeɣleḍ. Parce que, voilà, leḥsab-is, yeɛni, leḥsab-is, balak di leḥsab-is yeɣleḍ. Walakin ma teẓreḍ lɛebd yettxemmim, ad s-tawiḍ, yeɛni, ddalil gar wallen-is, ad k-d-iqqar, ad s-skiddibeḍ. Lɛebd-agi nekkini ar ɣur-i, ilaq ad idawi, parce que amek lɛebd ad s-tawiḍ, yeɛni, laqwal n lɛulama, ad s-tawiḍ laḥadit, ad s-tawiḍ ttafsir, ad s-tawiḍ, ad k-d-yini ad s-skiddibeḍ. Amek yeɛni? Tura lɛebd i yesɛan cwiya n leɛqel, ma s-d-tawiḍ, yeɛni, lḥaǧa, ilaq ad ixemmem, ad s-yini oui, tiwiḍ-d, yeɛni, ddalil, yeɛni, i yeṣfan, ad t-ɣreɣ, ad ẓreɣ, yeɛni, ma ayen i d-tenniḍ d ṣṣeḥ, aw, yeɛni, tɣelḍeḍ. Ma yeẓra ayen i s-tettawiḍ, yeɛni, d ṣṣeḥ, normalement ilaq ad t-iqbel. Ur d-iqqar ara skiddibeḍ. Am dagi di Fransa, llan aṭas n lɛibad, kif kif. Ad sen-tawiḍ, yeɛni, ddalil, ad k-d-inin wagi mačči d lislam. Ad uɣalen même ad ttenkaren laḥadit. Ad ttenkaren laḥadit, ad ttenkaren lɛulama, mi sen-yehwa. Ilaq ad tettebɛeḍ lɛulama. Ma ẓran belli ayen i d-yenna lɛalim, ccɣel ar ɣur-sen ça va pas, ad k-d-inin yeɣleḍ. Ilaq ara t-tebɛeḍ. Safi, ad tt-leɛben am akken, nekkini ɣur-i am akken d lɛeb, yeɛni. Voilà. Oui, oui, vas-y, a gma. Oui, voilà, donc ar ɣur-i, j'ai fini, mais voilà, ar ɣur-i, yeɛni, Nekkini s-nniɣ i lɣaci, nekkini tura 10 snin i iruḥen di ddunit-iw, sruḥeɣ aṭas n lweqt di ddin-agi. Kina ttcekkireɣ Rebbi, mi Rebbi ccɣel yebɣi ara ad iyi lexsara, parce que tura nekkini ttamneɣ s Lmasiḥ, ṣafi tura nekkini mi tuɣ-iyi d imeslem, aql jewjeɣ snat tikkal akked tilawin yettlusun nniqab, mi Rebbi yebɣi ara ad iyi lexsara, parce que tura, lukan tura jewjeɣ akked tilawin-agi, mačči yiwet, tuɣ, mačči snat, yeɛni d'un coup. Mais ccɣel tuɣ, aql jewjeɣ s yiwet, umbeɛd lmektub yektib ara, umbeɛd snat, umbeɛd, voilà, lmektub yektib ara. Mais lukan i jewjeɣ tura ak yiwet salafiya. Ṣafi tura mi uɣaleɣ d amasiḥi, ilaq ad sɛuɣ arraw-iw, ad yili le divorce, arraw-iw ad ɛacen, ur ttɛacaɣ ara kisen, ṣafi. Ccɣel imagine tura ddin-agi, même ddin-agi, tura nekkni di ddin-nneɣ, même tura nekkini uɣaleɣ d amasiḥi, ilaq ad qqimeɣ akked tmeṭṭut-iw. Ccɣel mačči, ccɣel di ddin-agi, mačči tura yiwen ibeddel ddin, ilaq ad, amek i t-id-iniɣ? Ur nesɛi ara tabuɣdit akka am lislam. Lislam yesɛa tabuɣdit. Tura, lukan ad tjewjeḍ, tura, lukan, imagine, lukan tura yiwet ad tjewwej ak yiwen d imeslem. Ad tjewwej ak yiwen d imeslem, lɛebd-agi yettxemmim, yettxemmim, ad yuɣal d amasiḥi. Ad ixser kullec. Ad ixser tameṭṭut-is. Ad ixser warraw-is. Ad ixser tafamilt-is. Ad ixser kullec. Nekkini ar ɣur-i, yeɛni, voilà, ddin-agi, ça va pas. Voilà. Exactement. Exactement, tu as, tenniḍ-d kullec, je pense. Tu as tout dit. Tanemmirt, Spleen, voilà. Tanemmirt, vraiment, merci beaucoup. Kabyle, atan wawal ar ɣur-k. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, ad sen-iniɣ tanemmirt i gma, yeɛni, yesɛa lkuraj, yeɛni, anda ɣ-d-ifk témoignage, yeɛni, lɛali, lɛali, mliḥ, mliḥ. Ncallah ad sfaydin akk Leqbayel i d-yettmeḥsisen. Kina nebɣa kan ad gezmeɣ rapide awal, ur ṭewwileɣ ara. Nekki ad xetmeɣ awal-iw, yeɛni, s message, ad sen-d-fkeɣ message, tiɣri i Leqbayel, surtout widak yettɛicen deg tudrin, akka am nekki. Ilaq ad ndérangi lecyux ay leǧwameɛ, akka am nekki, par exemple, ad ddmeɣ aya, soit ad ferrjeɣ ɣer ɣur-k, neɣ Ugawa, neɣ n'importe quel, ad ddmeɣ, par exemple, والمحصنات من النساء وما ملكت أيمانكم. Ad ɛelmeɣ sabab nnuzul, ad ɛelmeɣ d acu d tafasir-is, ad tt-markiɣ deg tewriqt, ad awḍeɣ ad ttḥewwiseɣ ccix lǧameɛ, i wakken, tfehmeḍ? I wakken ad s-iniɣ sefhem-iyi-d d acu i lmeɛna-s. Ẓriɣ ad k-d-iniɣ, nekk sɛiɣ tlata lecyux lǧawameɛ, anda i d-ẓran tbeddin, qeṭɛeɣ-asen azniq. Normalement Leqbayel akkit akka ad ilin. Ad ttabaɛen les lives, ad d-awin tidet, anida i tella tidet, ad ten-qablen. Wakken au moins ndérangi s les questions. D ayen imi nezmer, ma nekkni ad, voilà, ad neldi akk allen-nneɣ, ad sen-iniɣ, ldit allen-nwen, abrid ar zdat, leɛlam umaziɣ yuli, ass-a, azekka, amennuɣ yettkemmil, tanemmirt-nwen. Da yezmer ad k-d-iniɣ a gma-tneɣ Ilyas, bon courage, tanemmirt-nwen akk, tama ad tefkem, ad nehḍer akka, ad nsuffeɣ cwiṭ deg wulawen-nneɣ uma d nekkni. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i keččini, tanemmirt. Ṣaḥit. Iḥemmel wayen ilhan, akken iqqar Ugawa. Aya. Spleen, tanemmirt, Kabyle. Spleen, si tu as un dernier mot, ma tesɛiḍ awal n taggara. Oui, alors, nekkini ad sen-iniɣ i lɣaci, ɣrem, ḥewsem ad tfehmem, ur ttmuddum ara lmux-nwen i lɛibad wiyaḍ ad ttxemmimen fell-awen, ad ttmesxiren s yiwen. Rebbi imudd lmux i lɛibad bac ad xemmen, mačči bac ad tebɛen am lmal. Ilaq tura lɛebd ad ixemmem, ad yeldi lmux-is, parce que, voilà, ur tezmireḍ ara ad tmuddeḍ tanefsit-ik i ddin ad tt-ismesxen. Voilà. Tanemmirt, Splin, tu es le bienvenu à chaque fois, ansuf yes-k yal tikkelt mi ara d-taseḍ ɣur-neɣ, nefreḥ aṭas, aṭas imi d-tusiḍ. Tanemmirt-inek, Splin. Merci, tanemmirt. Tanemmirt, iḍ ameggaz. Tanemmirt a gma. À toi aussi, merci. Merci, bonne soirée à toi. Merci. Merci. Donc, voilà, nelḥeq-d ar taggara n live-agi. Ad sen-iniɣ tanemmirt i wigad i d-yulin yid-neɣ, wigad i d-iqqimen yid-neɣ. Merci vraiment, c'était un super live. Ad s-iniɣ tanemmirt i Ugawa, gma-tneɣ Agawa, Aferciḍ, Kam Kabil, Bulqasem Kabil, Splin, et tout le monde, Aferciḍ, Aferciḍ-nneɣ, bien sûr. Voilà, tanemmirt-nwen, bon courage à tous, et ad ken-iḥemmel wayen ilhan, akken iqqar Ugawa. Tirga lɛali, et faites de beaux rêves. À demain avec un autre live. Ǧǧiɣ-awen talwit.